Naath malɛ kɛn diaal. Kɛ run waŋ kä kɔ kä USA. Ro̱l nɛɛni ti bo̱o̱r ti nɛy thi̱n. Te dee thaak mi cop ni wä thaak wäl kä kɔ. Ruac mɛ bä ruac thi̱n ɛ, ruac ɛ cäŋ ɛ danɛ ci ruac kɛ jɛ kɛ cäŋ kä 9 kä pay 5. Ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ɛ jɛn ɔ. Cäŋ ɛ dan tëëkɛ käŋ ti cɛ ruac thi̱n ti ca käŋ ɛ naath ti cuɔp kɛ gua̱th da̱ŋ wäl. Kä kɛn gua̱th da̱ŋ wäl ɛ tɔ̱, nɛy da̱ŋ wäl ɛ tɔ̱ tëë ci ruac lat kɛn ti käŋ ti ca kɔn käŋ ɛ naath kɛ thilɛ mi la jiɛk kɛ gua̱a̱th mi thil raan. Duɔ̱ɔ̱r la ca lar raan kɛ thok ca cak ni wal, ka̱n kɔn dieth. Ɛ jɛn ɔ. Yɔm ci gua̱a̱th mi ci ben kui̱c kɛ ɣöö ba riet mi ci riet ma lar, ba riet ma ba lar. Bɛ ben nhial. Rɛy nɛni tɔ̱tɔ̱ kɛn dhɛ ri̱c mɔ. Yɔm ci kɛn liŋ bi kɛn lar ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th kɛn kɛn mɛ liŋ bi kɛn lar ɣöö nɛnɛ riet mɛ. Ca jɛ lar a ŋak. Kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ da̱a̱n nɛ ci ruac mɔ mɛ cɛ tuɔɔk thi̱n. Käŋ ɛ ti cäŋ ɛ da̱a̱n nɛ cɛ ruac kɛ kui̱ käŋ tɔ̱tɔ̱. Cɛ wä ka̱ŋ kɛl bee kä Lat Jɔ̱ɔ̱r Duec. Ka̱ŋ rɛw bee kä John, Doctor John Garang. Käŋ da̱ŋ diɔ̱k rɛydiɛn bä kä William Nyuɔn Bany. Käŋ da̱ŋ rɛw bä kä Cuɔl Dɛɛŋ, William Cuɔl Dɛɛŋ. Ka̱ŋ kɛl bee kä Michael Bol Bol. Ka̱ŋ bä kɛl ɛn bee kä Doctor Riek Machar. Ka̱ŋ bä rɔwdiɛn bee kä wut mi Jalap. Ka̱ŋ ɛn bä däkdiɛn bee kä Aliɛr Kuay, Abel Aliɛr. Ka̱ŋ ɛn bä ŋuandiɛn bee kä wut Tɛtdä mi cɔal i̱ Ditalɛ Wuluak kiɛ dɔ̱ŋ tëë ciöt mi dɔ̱ŋ. Ɛ te di ka̱ŋ ɛn bä ruac thi̱n, ɛ ka̱ŋ ɛn juakdiɛn, ka̱ŋ ɛn bä ŋuandiɛn kä wut Tɛtdä nɔmɔ kɛ ɣöö te rɛydɛ kɛ riet ti dɔ̱ŋ banɛ ka̱n thi̱n kä ruac ɛmɛ. Ciɛ ruac kɛ kui̱dun yɛn do̱r ɛmɛ mi ta̱a̱ thi̱n ɛ. Ɛ läär luikä kä gaat tin kɔn tin bi lɛ ben kɔn raan, do̱r in dɔ̱diɛn in bi lɛ ben kɔn raan. Cɛrkɛ mëë cä lar mëë da̱a̱n ɣöö nɛnɛ ŋɔak ti ti lat ti cien kɛ lat la nyin wee räthä kɛ nyin wee pɛkä kɛ ɣöö cien kɛ lat yɛ yɛn nɛy ti lat kɛ ŋɔak ti ti yɛn thi̱n kiɛ ŋäc yɛn lɔ̱ɔ̱n kɛ lat kɛ do̱r in da̱a̱n bi ben in bi ci kɔn lɔ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ gua̱a̱th in da̱a̱n in bi ben kɛ nhial kɛ ɣöö do̱r ro̱l la gur ni rɔɔdɛ kä. Kɛ kui̱c mɔ go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ ba resource kä kɛ. Ɣöö cɛrkɛ mëë ca lar walä wa ci ŋut tëëdi kiɛ ci ŋut tuɔɔk. Kɛ kui̱c mɔ history ni tëë cikɛ bi riaw ciɛ history ni kɔn. Kä nyin gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ti yic kɔn thi̱n kui̱c kɔn gua̱a̱th in da̱a̱n wä kɔn thi̱n. Ca̱r ni mɛ kiɛ kueth mɛ kiɛ ca̱r mɔ bä lar kɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛl kä tin kɔn tin muɔc kɛ kɔn kɛ rik. Rɛy tëëk min te kɔn thi̱n ɛn di̱n di̱i̱ni. Kɛ nhiam mi ca ji̱ la̱r duɔ̱ɔ̱r ca ji̱ ɣöök raan kɛ riet. Bi lar ɛn ca kuɛth. Ciɛ kɛn kueth mɛ, ciɛ kɛn riet mɛ bä ruac thi̱n ɛ cɔl nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ɛ mäni ɣän bä lar jɛ ca kɔn kuɛth. Ey, ca kuɛth ni kɔn. Jɛn ciɛ kueth. Ɛ luäk. Go̱o̱m nhiam bi luäk bi definition bi ta luäk, ɛ ɣöö luäk din wala advice. When you are advise somebody, kɛn ɣöö bi raan kuɛth kɛ different kɛ thok nuɔɔrä. Kä kɛ different bä kɛ thok liŋ liŋi. Mi ca ji̱ ɣɔk kɛ riet lot dɔ ca kuɛth ni ji̱ lar kɛ ni ji̱ duɔɔr politically kiɛ, yeah, political kɛ verbal. So that it is you who can go and judge it. So the topic in a ruac kɔn thi̱n walɛ kɛ thok liŋ liŋi. A ɣöö ca jɛ lar ɛ ji̱n puɔ̱nydu kɛ thok nath bä lat thok nath bä lo̱c yɔ thok liŋ liŋi. Ca jɛ lar ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi kuän ni bi cam kärɔadu. Lot ɣöö kuɛth nuɔɔri liɛlu. Mi wi̱i̱ nuɔɔr wä kuɛth liɛlu. Bɛ kuän nɔmɔ bɛ ba̱ny piny kɛ ɣöö nuɔɔri pa̱nykiɛn lo̱k kɛn kueth. Ci kɛn kueth ci kɛn go̱o̱r la kɛn go̱o̱r ɣöö mi ci raan mi ciɛ kueth. Kueth ëë ko̱ bia nyieny. Ciɛ kueth ko̱ bia ŋot kɛ mi gɔw yɛn kɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ kueth kä nuɔɔrɛ culture kä kɛ kä ɣöö ci kɛn go̱o̱r ɣöö bi raan päär kɛ mi kueth ëë. Mi wi̱i̱ raan wä kuɛth kä kɛ ɛn ɣöö ji̱n i̱ liɛlu lot ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ kiɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱tɔ̱ bikɛ kuɔn. Ba min daan in dee yɛn nyuak kɛɛl min com com daan in guic ji̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ bi ɛ lɔ rɛl kärɔaadu. Bi kɛn ɛ ba̱nyi bikɛ jiɛɛn mi ci kɛn go̱o̱r bikɛ nyieny ji̱. Kɛ kɔr mi ci gua̱a̱th mi cɛ wä bikɛ lɔ cuɔp lɛɛr bikɛ jiök ɛn mëë cä la̱r ca duer bikɛ luɔc duer mi cikɛ luɔc duer. Ko kɛ nɛy ti liɛŋ kɛ ɣöö ca duer bikɛ luny kɔɔr bikɛ luny kä mëëdan nɛy ci kɛn ba̱ny piny. In English translation, it mean if you wanted to have a food alone by yourself without any brothers or without Nuer brothers, you tried to rebuke him or insulted him, but not insult, rebuke him by saying, by insulting him, Ilelu. And then from there, the Nuer are going to give up. They're going to leave you alone without any question. They will march out from what you agree for. Ɛ jɛn ti̱ti̱ lat kɛ kɔn ɛn ɛ tëëk example ti bä kulɛ lat kɔɔriɛn. Example tin kɔn bi ben kɔɔriɛn kä tɔ̱tɔ̱ bia tha̱a̱ŋkun yɛn ɛ ti yɛn contemporary group tɔ̱ kɔn thi̱n ɛ bi tha̱a̱ŋkun kɛ diɛw kä lɛɛr kɛ ri̱wdun ti ŋuan ŋäc kɛn kɛ kiɛ cakɛ lat tekɛ thi̱n kiɛ lät kɛn kɛ a kɛn. Kɛ kui̱c mɔ bä ŋɔak bä lat mäni ɛn bä ta̱a̱ kɛ ŋɔak ti cä duer thi̱n rɛydiɛn ti kualɛ lat ti tɛ̈di. Kɛ ɣöö run tëë kɔn ëë duer kɛ tëë duer kɛ dɔ̱ŋ run ti ŋot kɛ ɛn gat mi tɔt kä tɛmɛ cä lɛ ŋot kɛ gaat ëë lar Puɔl ëë wä nɛnɛ. Cä lɛ a gua̱a̱th kɛ kui̱ gaat ɛ dɛk ɣöö mëëdan ni ɛn gat kuɛ jɛ. Tɛ̈di ca ram mi di̱i̱t cä ŋɔak cä ŋa̱c. Ɛnɔ banɛ wä kä jɛn kueth nan ca kueth kɔn Shuluk man. That Shuluk man, he has been living with Nuer together for some time or quite a long time. So we just observed from the Nuer colleagues who stay with him in the school or anywhere. Because he has been the friend of the Nuer for quite a long time, to what I'm thinking or what I thought. So we observe and we try to make sure that to have your own food, to eat your own food without Nuer, you try to insult him. And then Nuer will give up. Nuer will leave this food for you. You're going to eat that food for quite a long time until you finish it. When you're done eating it, you have to go back and ask your brother Nuer that I'm apologize to you. What I have been saying is a bad thing. Please forgive me. And then the Nuer bai will forgive the person who insulted him next week or last year. So he's going to come back and you're going to agree and you're going to live together again like before. This is what the person, the man said, in which to us here today, when I'm going to talk to it about it, some of you will say, "Oh, tɛ̈dɛ mɛ cɛ kɔn kuɛth alɔŋ. Oh, wut mɛ cɛ kɔn kuɛth kɛ kuth mi di̱i̱t." So it is not that he insulting us, he just advising us. This is the advice from the white people, I mean from the people who know what is going on. Because when somebody insulted you as a tribe, as a group, as a nation, as a community, so he's advising you to change the direction and then come to the right way, to the right point. If you decide to own that food alone, kueth Nuɔri lelu, then Nuɔri is going to leave this food for you. There are some good examples that I could be talking about regarding the insult that this person said. when they were happen, by the time when those things happen. So number one or A, in Upper Nile, Anyanya headquarter, during those years in the 60, we have a leader in Anyanya 1, who is Paul Rod Williams, was the leader. When Paul got killed, and then the assistant of Paul was one of the Anyuak men called Paul Nyongori. Paul Nyongori was left in Pochalla, and then he came to the place called Parawa. And then the region name is called Ateri. He was there as the headquarters. So other people were fighting somewhere, and then they go back when there is a meeting, when there is a conference. They go back to Parawa, and then they will meet and report everything that they have been done at those years. Then they will go back, and then again they will come back, including our leaders, Samuel Gai Tut and Daniel Nyang Rundial. Ɛn jɛn. So kueth mɛ ca larɛ in that Anyanya 1 headquarter at Parawa, Anyuak land, Gai Tut and Nyang Rundial were fighting themselves. Kɛn pua̱nykiɛn ɛn Gai kɛnɛ Nyang, during that time kä Anyanya 1. Tekɛ kɛ gɛm kiɛ tekɛ kɛ tɛr kɛ Anyanya 1 mɛ dan nyieny kɛ rɔ, nyieny ramɔ kɛ ramɔ, nyieny ramɔ kɛ ramɔ. Tëë tɛr kɛn kɛ ma mi cɛ tɛr mi wä kɔn thaar thäri kɛn luk kɔn kɛ. Diɛw dee ci kɔn kɛ dee jek min lat kɛn ɛ yɛ din ŋu. Dee ra ɣöö nɛnɛ confusion mi yɛ ben. Yɛ tɛmɛ mi te kɔn confusion kɔn nuɔri. Bi jek ɣöö nɛnɛ canɛ loc ni kä mëë danɛ ci tuɔɔk kɛ Anyanya 1. Ɛ jɛn te kɔn thin tɛmɛ jɛn the same thing thil mi ci rɔɔdɛ daak. Dee mëë dee rɔɔdɛ kula ɣöö mëë dan thil kɛ mäc ti ŋuan, te kɔn kɛ mäc ti ŋuan ti nak na rɔ kɛ. Ko mëë walɛ cikɛ rɔ daak, cikɛ rɔ tok kɛ dääk ni kä ŋa̱t ni dee wec la cɔal i̱ Bar Alual Gaaguam. Mëë cikɛ rɔ tok kɛ dääk thin kä Tɔ̱ɔ̱c Lɛr kɛ thɔk ko̱o̱r in kɛ jɛ lamni. So ci Paul rɔɔd kɛ Lɔw yɛ kac raar. Cikɛ wä ni Lɔɔkä. Ci gat ni Pibor cikɛ kac raar under Gatluak Wal Thɔŋ leadership, cikɛ wä ni kɛ Pibor. Ci gat ni kiɛ duac diaal. Ala nɛy ti la cɔal i̱ Ciɛ Läŋ kɛnɛ Ciɛ Nyilieth kɛn diaal kɛɛl kɛ cɔl nɛy kɛ ji̱ cɔl kɔn kɛ ji̱ kiɛ duac. Kɛn cikɛ wä, cikɛ kac raar, cikɛ wä ni kɛ Diŋka. Mëë cikɛ cop kä Diŋka ci ko̱r wä tuɔɔk kamdiɛn kärɔ̱. Cikɛ wä gua̱c, ci Ciɛ Nyilieth ni Ciɛ Läŋ i̱ wä gua̱c. But kän kɛ nyieny ca raan näk. Wut Rial Tut Bok. Cikɛ gua̱c kɛn dhol Ciɛ Nyilieth, cɛ dhol Ciɛ Nyilieth ɔmɔ cɛ yɔ̱a̱n mac. And then instead of dhol Ciɛ Nyilieth ɔmɔ bɛ bär, cɛ wä bär dhol Ciɛ Läŋ. Ca ko̱r mɔ ca da̱a̱k kɛ gat run diaal ni nyaŋ jɛn ram kɛl mi unique person mi te wi̱cdɛ kɛ mal kä ram mi ŋäc ŋɔak kä ŋäc ruac kä di̱i̱dɛ dieth. So cɛ ko̱r mɔ cɛ gaŋ cɛ Ciɛ Läŋ cɛ kɛ ɣɔak raar. Amäni mëë cɛ Ciɛ Läŋ cɛ kɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r, cɛ gat Ciɛ Nyilieth cɛ kɛ ɣöö luɔ̱ɔ̱n. Ci ko̱r mɔ cɛ pak kan ko̱r tɛth. So ci Ciɛ Läŋ cu kac raar dee wec kɛ Diŋka. Cikɛ wä ni kɛ mi yɔl i̱ Marɛth. Ta̱a̱diɛn kä Marɛth ci ŋuɔ tuɔɔk, ci tɛɛr wä tuɔɔk kamdiɛn kɛ Gai Tut mëë ca Puɔl Ruɔt mëë ca näk la kɛn nyieny. Ɛn jɛn gat Ciɛ Nyilieth kɔrɔ cikɛ lɔ däk piny. Ci cuɔl ca go̱o̱r ɛ ku la kuäär ɛ di mɛ, I mean, mɛ guur ni wut la cɔl i̱ Yi̱cdiɛw, Yi̱cdiɛw ko jɛ ram mi dan ɛ guur Puɔl Ruɔt kɛ ben nath piny. Ci Yi̱cdiɛw cɛ tekɛ ta̱a̱ di gɔl ci cuɔl ca go̱o̱r ɛ kac raar tëëkɛ group di gɔl kɛ ji̱ gɔal dhol. And then ci Yi̱cdiɛw ci Ciɛ Bicop diaal cɛ kɛ naŋ. Within Ciɛ Bicop cikɛ rɔ wä da̱a̱k kärɔ. Tekɛ kɛ kɛm ni gööli. Ɛn jɛn mɔ. So ci Gaa-jaak cikɛ duɔth kɛ Jur Kiir. Kɛnɛ dhol mɛ cä ciötdɛ cä pa̱r wec, anyway, bä ciötdɛ bä tim. Cikɛ duɔth kɛ Jur Kiir. Ci gat i̱ tëë kɔn tëë te kɛɛl kɛ dhol kɛ Gaa-jaak kɛ ruɔ̱n ëëdan. Nath di kɛy kɛnɛ ŋut diɛɛt cikɛ ben, cikɛ rɔ ben nyɔk wä mat kɛ rɔ kɛ kä group nɛɛnikiɛn kiɛ kä group Gaa-jiök. Wanɛ mɛ ci ko̱ri ti ŋuan cikɛ tuɔɔk ɛ nɛy tɔ nyieny kɛ nɛy tɔ nyieny nɛy tɔ kɛ nɛy tɔ. In that headquarter mëë te nyi ŋo̱r thi̱n dee wec ka Atɛɛdi, ka Anyanya 1. Ko̱r Pɔl, ko̱r Nyaŋ diaal kɛnɛ Gaa-tut, and then cɛ tekɛ mi ba go̱r ba lat thi̱n cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä dee wec mi la cɔal i̱ Atɛɛdi. Ca lukdiɛn mɔ ca wä guic. Mëë ca luk. Diɛw jɛ ca Gaa ca jek duer in that year. So ca Gaa ca yɛn. That year mɔ jɛ ruɔ̱n dan ɛ kä bä Joseph Utɛɛ ɛ kä bä kumɛ kɛ jɛ. Kä Anyanya 1 kä ca käp thɔŋ mi ɛ Joseph Lagu. So ko ci wä kä training kä Israel lunydiɛn jɔk. Ca gaat ca kɛ ben overthrow gaat tëë nhiam ni te rɛy ko̱o̱r. Ci gaat tɔ̱tɔ̱ cikɛ lat ci kɛn ɛ ka̱n. Ɛn jɛn Utɛɛ ca jakä deputy kɔɔr wut la cɔl Joseph Lagu ɛ Lagu kä Malakal kä Ala Nil kɛɛliw. Then all Kuoth were called back to be orientated with the new government. Kɛ new change ëë ci tuɔɔk kä Atɛɛdi. Ci Nyaŋ kɛnɛ Gaa-tut kɛ William Nyuɔn Bany kɛ gaat kɔn diaal ci riwdiɛn diaal cikɛ wä kä Atɛɛdi rɛy bär. From there mëë cikɛ cop thi̱n ca ruaacni tɔ ca kɛ orientate kɛ min da̱a̱n ba la̱t. So Nyaŋ force were back again cɛ luny jɔk kɛnɛ nɛɛkɛ, ci Gaa-tut bä cɛ lɛ ni luny jɔk bä kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ni mëë ca yɛn. So kɛ kui̱c ɛmɔ ci ruac ɛmɔ cɛ tuɔɔk mëë ci Gaa mëë ci ben. Dee wec kä rol ji̱ kä nyɛ guandan. Ci Gaa cɛ rëët ci mäc tuŋ tuɔɔk kɛ bikɛ ben ci Gaa cɛ rëët rol Gaa-jaak. Cɛ ben rɛy thiäŋni. Cɛ ben yin dee wec kä Wudiɛɛr. Kɛnɛ Nyuɔn Bany kɛɛl kɛ gaat kɔn kɔ̱kiɛn ti ŋuan kɛ 70. So jiɛɛndɛ kä Upper Awaŋ Gaa kɛ 1969. Gaa has been, mëë ca release, Gaa has been released to come back to the Nuer land. So William Nyuɔn Bany was in charge of the forces. By 1970, there was some new Joseph Utɛɛ and others such as Benson Kuany, Kuany Latjɔr were taken to the Israel to be trained for how to handle the guns or and missions. So to maintain, they were aided by the Israel. They were given some of the gun by the Israel to go and fight the enemy, which is the Arab. So from there, the message has been sent from Winyibul for the armed forces to come and take the gun from Gambela by the carrying them by the head to Ateri. As a result, Gai-Tut settled in Thieng area, as I said before. So at Udier, the place called Udier, according to what they thought. Maybe since the game of building has been already on process. So Gai were about to stay in Udier, and then he just told his people as for that there will be a gun that has been bring to us because we are nearby Gambela. There is no need for us to go to Ateri. So let us wait until they ship our gun to us, or they will order, they will call us to go and get our gun. So that group of Gai-Tut and Nyuon Bany remain in Udier for all the 70 and 71. So there was no any gun come up from that time. They were end about them from that places. So Garbain told Gatut that we have to go back and get our gun because the gun has been already shifted to Ateri. And then in the 7th, the guy was again called back to come and get their gun, their gun to share. Then the guy to refuse, he rejected not to go there. So from there, mëë ci tɔrɔ mëë cikɛ tuɔɔk, ci gat kɔn cikɛ tey, ci nyaŋ run diaal. Kɛnɛ puɔth yaŋ nyɔk cɔl jɔk cikɛ wä kä Atɛt cam mɛ ciɛn wä kan. Then ci ka dec Joseph Butea. Ci ga̱a̱c kɛnɛ dec dee cikɛ duɔth raar tëëkɛ mäc ti ba lip ti bi ben. Kɛ ɣöö ka kamdiɛn Gambɛla thiak kä mäc bakɛ duɔ̱p Gambɛla. So then that is the question now. This is the question. Guy reject to go there with his force. Joseph Butea in 1971 went to attack Malakal with all his force who were under him. Majority of those soldiers were Nuer. He went with them. So in that area during that time, the force has been being called Anyanya 1 or Nuer Anyanya or Upper Nile Anyanya. They were under Joseph Butea as the leader. So the majority were really, they are from Nuer, as usual. Gaj is still a man in Udier without any other or joining other Nuer and Anyanya force. So Gaj was by himself. What do you think? That what do you think to bring to do or Gaj will do by the next move? Why or Gaj do what he is doing? He was no, Gaj was not happy with the arrest. This is what Gaj did. Ɔ Gaj jɛn ɛ wä mi la ŋal ɔ kɔn tha̱a̱ŋ gua̱ni. So kä jɛn cɛ go̱r ɣän nɛ ba yak kiɛ ba lät kä mi jiääk ci Gaj cɛ rɔɔdɛ push away, cɛ rɔɔdɛ cap back. And then wanɛ mɔ ci Gaj cɛ yieen ëë ca lo̱k, cɛ lo̱k kɛ ɣöö bɛ lɛ loc kä Atɛɛdi. Cɛ dec dee kɛɛliw cɛ kɛ gaŋ piny dee woc kä Udiɛɛr. And then cikɛ lɔw Nueer kärɔ amäni nɛy kɔ̱kiɛn bä cikɛ rɔ mat kɛɛl in gua̱a̱th ɛmɔ. Liɛpkɛ mëë ca lar ɛ kuäär kä ɣöö nɛnɛ canɛ bä kɔn rut tɛ̈ mac kɔn bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱pdan. Take us back. Then that one bɛ kɔn ku loc kä in dhɔldan ca min ba kɔn ku in dhɔl kɛ jɛ tɛ̈di. This is take us back to observation in dhɔl from what that man has been saying to us. Again, now I will be telling you and share some few things concerning the support or the way how the insult has been working against us. For example, some of the examples that I have to talk about it, most of them or some of them, you were witnessing them. And even though today, some of the guide are still claiming and they are done right thing, not yet learn from the mistake. There are no learning from those mistakes that have been done by so many people. Mi go̱o̱r ɣöö bi Nuäär bi kuändɛ lɔ cam, mi go̱o̱r ɣöö bi kuän cam kä Nuäär. A cɛ te thi̱n i̱ kuɛth Nuäär i̱ liɛlu. Then bi Nuäär mɔ bɛ jiɛɛn bɛ ji̱ ba̱ny kuän. Wanɛ kä number one ɛn kuän ëë la ba̱ny kɛ piny cɛ lol ɣöö nɛ puɔ̱ny kuan mi ca tɔk ciɛ mi dɔ̱ŋ bia liŋ kiɛ kuän mi ca tɔk mi bäny ni jɛ piny. Tëëkɛ dup ti nyin ŋuan ti lot kueth mɔ kɛ. Kä ti nyin ŋuan. And then bäkɛ lat tɛmɛ pany i̱ yɔ tha̱a̱ŋkiɛn. Dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ a thuɔɔk kä tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ bi a thuɔɔk according kä your understanding in bi wä, min bi wä liŋ tɔ̱tɔ̱. Kɔn banɛ wä kä number one mi nhiamdiɛn kä kueth i̱ ca kueth kɔn. Ɛ Nuäär, I mean, ɛn ram ɛ ci ɛ lar ɛ wä nɛnɛ, ɛ mi go̱o̱r bi kuän lɔ cam ɛ rɔadu kueth Nuäär ilil. So kɛ number one tuɔɔk ɛ dee wec mi la cɔal i̱ Loka kä Juba. That was 1947. Te kɔn kɛ gaat Nuɔrɛ ti ŋuan ti ca naŋ kä Juba kä Loka. Liŋ lith kɛ during that time. Nuɔrɛ tɔtɔ tekɛ duel gɔr thin. Kɛ gaat nɛn kɔ ken. And then ci duɔr tuɔɔk tekɛ dhol Nuɔrɛ mi ci duer kɛ rol ɛ wal. Tëëkɛ mi la cɔal corporal punishment duac na mi ci duer ba ci duec. Ciɛ kɛ yɛn dhɔl tëëk tëëk ni kɛn dee rɛy dɔar ni. Tëëkɛ mi la tuɔk ni la tëëkɛ ti ciɛ la ya duac kɛ mi ci jäny jɔɔr. Kiɛ mi ci duer kɛ ŋa̱t ni kɛ cuɔt ni jɛn. Wanɛ mɔ la raan duac kɛ waat. Liŋ lith kɛ jalab kɛ director la kuäär. Ca dhol mɔ ca tuɔc yɔt da̱ŋ wäl kɛ tëëkɛ mi ci duer. Ci ŋu tuɔɔk gua̱a̱th mɔ kä Loka. Ci dhol in nuɔ̱ɔ̱r ilar wut dhol anɛ mɛ ca bi duec. Mi wa wut duec ɛ ba duec ɛ kä wi̱c ɛmɛ ci nɛy bi cɛŋ kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ca jiök wuni nɛ mɛ duel ram kɛl a duackɛ and then bɛ loc duel gɔrä. Ca lo̱k. Gua̱a̱th mi ci gua̱a̱th mi di̱t cɛ naŋ ɛlɔ̱ŋ ruac na. Amäni mëë kɛn gat da̱ŋ wäl bädäk diaal a ciöt kɛn diaal ca kɛ gɔ̱r ca kɛ jiök mi ciën ɛ go̱o̱r ba dämorun ba duec ɛ. Kä yɛn bia duel gɔ̱r bia liip. So ca gat da̱ŋ bädäk, gat da̱ŋ wäl bädäk ca kɛ tuk duel gɔ̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kɛ jek ni kɛ dho̱ri̱kiɛn cikɛ luny ni ciëëni. Gat i̱ tɔ̱tɔ̱ they lost tɔl tɔl i̱ kän kɛ luny duel gɔ̱r. Thil duel gɔ̱r mi ca nyɔk jek kɛ duel gɔ̱r mɛ wal. Jek jek kɛ kuël. Thil mi la cɔl kɛ cumbet mi lat kɛ thin. Kä thil window mi cuɔth kɛ jɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛl wä kɛ nɛy diaal mi ci luny raar kɛ jɛn thok duel ɛ dan ɛ wec i̱ luɔt ɣöö ci loc thin nyɔk. Ca gat tɔ̱rɔ̱ ca kɛ tuk duel gɔ̱r. That was 1941. Ruac mɔ ca bɛ la nɛy ɛ gat liɛth Philip Pidak liɛth kɛ Pidak jɛn ram kɛl mi politician kä Anyanya One. Kä Upper Nile Anyanya One jɛn ram ɛ dan ɛ naŋ gaat kɔn raar. Jɛn ɛ la politician ɛ ci jiɛɛn ɛ wän kä Haile Selassie. Cɛ wä ruac kɛ kɛ mɛ mëë ca wä moc kɛ mäc ti tɔt ti ca ben tɛɛr ko̱r kä mi cɔal i̱ Wulaŋ. Ɣän ŋäc kɔn ila kɔn kɛk da liŋ in Philip Pidak liɛth. Pidak bi nɛy ri mɛ bee bɛ lat nɛy te nɛy dee wec mi la cɔl i̱ Juba bi luk kä ŋa̱t kä wec la cɔl ŋa̱t kä Juba. Kɔn dhol nuɔ̱ɔ̱rä nɛy duel gɔ̱r thi̱n. Ci mi cie mëë ci tuɔɔk kä luk kɛ ci rɔɔd lɛt nyɔk kɛ gɛn. Kam dak kɛ dhol i̱ nyam nyam ni. Pidak kɛnɛ ciɛc tekɛ kä Bol Man. Kɛ gat run diaal ni nyaŋ. Tekɛ kä Bol Man kä Juba. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. But ŋäcnɛ ni gat dan diɔk ni. Ci Pidak kɛnɛ ciɛc kɛ nyaŋ run diaal cikɛ ben ba nɛy bi luäk kɛ ɣöö tëëkɛ warɛga mi ca gɔ̱r. Kɛ kɔn te nɛy kɛ ciaŋ mi jiääk rɛyda kamda kɛ dhol nyam nyam ni. Te nɛy kɛ gaat kɔ ti ŋäc kɔn kɛ ciaŋ te kɔn te nɛy kɛ gaat ti la nyam nyam ni a ciaŋ kɛ jiäk kä min cam kɛ dakɛ. Kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Wanɛ mɔ lɔc nath jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ kuän mi kam kɛ naam ro̱ŋ kä thilɛ duel gɔ̱r mi gɔaa mi ro̱ŋ. Ci nɛy gua̱c kɛ nyam nyam ni, nyam nyam ni cikɛ warɛga ci kɛn gɔ̱r, warɛga mi ca gɔ̱r ca lath kä buɔɔr kɛ wäär. Ca kɔ kuɛth thi̱n kɔn dhol Upper Nile diaal mäni tɛ̈t i̱ te kɔ kɛɛl bä. Ca gɔ̱r i̱ dog go home. You son of dog go home. That is it. Mëë ci wä bak run waŋ. Ci gat kɔ te di̱t kɔn cikɛ wä ca warɛga mɔ jek ca no̱o̱ŋ, ca warɛga bɛ no̱o̱ŋ director ci na tekɛ discussion kɛ kui̱dɛ. A gat i̱ ti nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛn i̱ yɛn go̱o̱rɛ kɔ ram mɔ nɛy ti gɔ̱r warɛga tɔ mi ca kɛ no̱o̱ŋ. Kä kɔn bakɔ mi jiɛk bakɔ lat. Ca gat kɔn ca kɛ läŋ kä ɣöö nɛnɛ kuec kɛ ram mi naan gɔ̱r warɛga kä warɛga gɔ̱r jɛ kɛ wäär. Thilɛ gua̱a̱r thilɛ ram mi derɛ ŋa̱c. Ci ruac ɛmɔ ca ruac mi bɛc bɛc, mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ, mi bɛc bɛc. Mäni mëë ci gat kɔn cikɛ ŋuɔk kɛ kɔn bakɔ jiɛɛn, bakɔ Jubɛ, bakɔ ba̱ny piny. Kɔn bakɔ loc wi̱i̱da. Jɛn ɛ ku lo̱l ben kɛ Pidak. Pidak jɛl kɛɛl kɛnɛ Cɛy Lam. Kɛ wut la cual kɛl mɛn mi bo̱o̱ri. Kɛ naan diɔ̱k kɛ gat ruk diaal na ŋuan. Cikɛ ben kä kɛ ruac bɛ ca pass to parliament wä dhol nuɔrä. Gak kä ŋɔt kä Jubɛ kɛ Jubɛ Buluk. Go̱o̱r kɔn nɛ dee kɛ jiɛn kiɛ go̱o̱r kɔn dee kɛ ko̱tɛ. Ci Pidak ben kä kɔ Pidak nɛ cɔl. Cɛ ku ruac kɛ nɛ cɛ wä yɛn a dhɔl. Ɣän mi ba lar yɛ wuni. Mi ciɛ nɔmɔ cɛ gɔaa duel gɔrä cuarɛ pal thilɛ wä duel gɔrä, duel gɔrä. Tin gɔrä thok liŋ liŋ dakɛ kä yɛn pa yɛn ben dɔɔr. Gɔaa ni wä bia te duel gɔrä nɛ mɛ kueth mɔ mi ca kueth jɛ mɔ thilɛ luɔt. Just forget about it. Mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ wun ɛnɛ i̱ mi lo̱k yɛn ɛ kä tɛ̈r ɛ ko̱r nyieny kɛ kɛ. And then bakɔ wä lat kä bo̱o̱l ɛ man. Ɛ gaat nuɔɔr te nɛy thi̱n ɛ kɔn ci nɛy bi nyieny kɛ gaat nyam nyam ni thim bi nɛy ɛ go̱o̱r kɛ wä tɛ̈r ɛ tha̱a̱ŋ kua̱n. Wä nɛy wä nyieny bɛ cie ci nɛy wä Jubɛ ci nɛy nöŋ riɛk kɔn nuɔɔr i̱ kɛ wä lat nɛy ɛ kueth kɛ i̱ kɔn nɛy ti la tɛ̈r kɛ ni ko̱r. Cɛ kɛ jiök, okay. Kä mi ciɛ jɛ nɔmɔ, cuar jiɛt. Tämɛ nɛmɛ, mɛ lät yɛn nɛmɛ, mi wä yɛn wä nyɔk, mi lo̱k yɛn ɛ bia lat ciek mi cakɛ kɔn lat mi dan. Kä lo̱ka. Tämɛ nɔmɔ mi guic yɛn ɛ mi la yɛn a lar nuɔ̱ɔ̱ri dakɛ duël gɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱ri thilkɛ. Mɛ dak nuɔ̱ɔ̱ri duël gɔ̱rä. Ŋäc yɛn ɛ cakɛ wä kui̱n nɛ cɛ wä mi dak nuɔ̱ɔ̱ri. Wä mi dan nɛy da̱ŋ wäl bä däk tëë ca tuk kä lo̱kä. Duŋ mi kän kɛ lar ba kɛ tuk kɛ tekɛ thi̱n ci nɛy dee kuɛɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ pa̱nydɛ nɛy ŋuan. Ko kɔn group mi di̱i̱t ɛn wukɛ dee dan. Mëë ya nɛy da̱ŋ wäl bä däk tuk kä nɛy tëë kɔn in la naŋ a dul gɔ̱rä. Kɛ gua̱a̱th ɛ dan cikɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti clever in la yuɔth ni. Derɛ gɔaa kɛ yɛn pa̱nykun, bia te duel gɔ̱rä. Ci nɛy lo̱k, ci nɛy lar, ci nɛy bi wä. Cɛ wee jɛn. Ca rɔ nyɔk luny jɔk kɛ cäŋ dɔŋ, ca rɔ nyɔk luny jɔk kɛ cäŋ dɔŋ, juɔk na ŋuan rɛy path kɛl, la kɛn bi, ba nɛy bi luäk privately or publicly. Te rɛy dak kɛ gaat ti gɔw, ti tɛr ko̱r, ti fighters. Kɛ ti ŋa̱c ruac agɔaa. Gaat i̱ ja ga̱a̱cni kɛ tekɛ nɛy kɛɛl. Gaat te rɔ nyuɔn kɛ nɛy. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th duel gɔ̱rä mi te yɛn duel gɔ̱rä. Nɛy ti kɔn in dak gɔ̱a̱r ɛn in ca kɛ lath liŋ. Kɛ kɛ la riɛk ŋa̱l inööŋ tɔ. La kɛn a go̱r ba duel gɔ̱rä gä kɛ ɣöö bi nɛy diaal pa̱a̱r. Kɛn ci kɛn duel gɔ̱rä ci kɛn liŋ. Ca te la̱t kɛ ci kui̱c kɛn kɛ. And then bɛ tuɔɔk kä mi wa dhɔm lat bikɛ pel. Kä mi wä pel ba kä ŋa̱c ɛ ɣöö ca ɛ ci gat cikɛ pel. And then they will be given shooting some word. Ci kɛn go̱o̱r nɔnɔ, ca go̱o̱r ba duel gɔ̱rä ba gäk. Mäni mëë cɛ to̱l thi̱n ca nhɔk. Ɛ ɣöö bi gat bikɛ ji̱ bi kɔn jiɛn, kɔn nɛy ti jɛn bä ŋuan. Wi̱cdɛ nɛy da̱ŋ bä kɛl. Ci na agree kɛ bakɛ jiɛn kɔn diaal. Ma mëë ca babur ca kɛ go̱r ba naŋ nɛy. Mëë ci babur ku thiak kɛ bi nɛy wä rɛydiɛn. Ci Pidak rɔɔdɛ nyɔk luny jɔk kɛn cuɛy la. Kɔn gaat tëë tian tëë kɔn tëë kui̱ cɛ nɛy ben advice cɛ kɛ jiö yɛn a. Yɛn ŋot yɛn piu cɛ run ŋot bärɛ. Cuar yam kɔr to̱r rot ti kɛn ti tek mi guic kɛn ti. Thilɛ mi guic kɛn gaat tɔn bikɛ tɔt i̱ yiër mɔ. Ko thilɛ ram bikɛ wä accepted kä Malakal ba ka loc kä Jubɛ ba bä nyɔk loc jɔk ko luny ni jɔk kä Jubɛ ba bä loc jɔ Jubɛ. Ba wä already cikɛ loc ci nɛy kɛ lɛ go̱o̱r bikɛ tɔt i̱ yiër guic yɛn. Cɛ wee yɛn cuarɛ jiɛn. Ɣän puɔ̱ny nɛn Bol, cɛ ɣän kɔnɛ dhol a cɔl ruɔ̱ri kä dhol a cɔl duɔl bi dɔŋ yaat. And then kɛ dhol a cɔl i̱ ɣöth. Kɛ jɔ ŋɔt, jɔ ŋun mac. Kɔn da̱ŋ dhiec kɛ ŋa̱a̱ dɔ̱diɛn. Cɛ rɛ mi kɔn da̱ŋ bäkɛl, kɔn da̱ŋ bäkɛl puc. Kɔn gaat in tian diaal, jɔk kuara mi lɛm kä kɔk kä mi tɔt, but kɛ jɔk ca mätdɛ kɛ tin jiäk ti kɔn la, tin la car kɛ kɛ jɔk nhɔk kɛ gɔ̱a̱r, ɣöö bɛ yi gɔ̱a̱r. Jɔk tɔ̱ ɛ puɔ̱ny jɛn kɛ waw ɛ ŋa̱t ɛ general, ɛ jɛn. Kɔn cakɛ duɔth. Kɛ kɔr gua̱th mi duŋ tiit. Ci gat kɔ da̱ŋ diɔ̱k ti di̱t cikɛ duɔth jɔk ni dan, ni bä nɛy. Cikɛ lɔ ben kɔra. Nɛmɛ Thac Dɛɛŋ. Thac Dɛɛŋ kä dhol ciɛ wa lɔa. Rɛwdɛ Puɔl Wäl Cor kä dhol ciɛ waw. Diɔ̱k diɛ nɛ Malual Thok Wath kä dhol ciɛ Nyathol. Gaat da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ gaat di̱t kä kɔ. Cikɛ rɔ lɔ nyɔk kɛ bä mat kɛ rɔ kɔ ci nɛy ben ben. Kɛ da̱a̱m bä kɔn kɛ da̱a̱m diɔk kɔn da̱a̱m bä kɛl. Ci nɛy bä ŋuan kɔn nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn nɛy ci duɔth duel gɔ̱rä. Ci gat kɔ diaal cikɛ jiɛɛn. Mëë cikɛ cop kä Malakal cakɛ jiök thilɛ ɣöö duel gɔ̱rä kɛ thok liŋ liŋ ni thilɛ mi bi nɛy bä lɛl yɛ yɛn luɔc ni jɔk cikɛ rɔ jɔk luny jɔk. And then ca bi nyɔk mi tuɔk kä cie mëë pi dak a lar ca bi nyɔk mi tuɔk kä Jubɛ cikɛ rɔ nyɔk luny jɔk kä cikɛ rɔ rin ti kä ŋuan ŋɔak malaria kɛ moc kɛ cɛ rɔ jiɛ gua̱a̱th mi lätdɛ puɔ̱nydiɛn. And then kɛ kɔrɛ kɛ wukit mɔ Cuɔl Juac, jɛn la commissioner kä Makal. Cuɔl Juac ci ɣɔr ruac kɛnɛ dhol tɛtdä mëë kä duel gɔ̱rä ala Minister of Education kä Makal. So ci Cuɔl Juac cɛ wut mɔ cɔal i̱ tɛtdä mɔ cɛ wä convince. So cikɛ budget mi tɔt ikɛ rial kä ca duel gɔ̱rä mi cɔal i̱ Wubɛl ca wä lɛp kɛn ca kä lip gat tɔ̱tɔ̱. Kɛ wukit ëë wel kɛ kiɛ liɛp kɛ lip duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö ni pay bä ŋuan ni dan ëë jiɛn kɛ kɛ jɛ tɔkɔ kä kɛ Jubɛ. Cikɛ tɔ̱a̱t yiër puc ɛmɔ mi wa duel gɔ̱rä ni wa lɛp ni kɛ car wide again. Wa yu lɛp ni bä thilɛ mi ca la̱r rɛydɛ. Cua wul Jubɛ bia ben ni thaar. Kɛn ciaŋ ɛ bec bec ɛ kul cieŋ na thilɛ ɣɔw ti cam kɛ thilɛ ɣɔw yio̱w thilɛ ɣɔw wat nyuur na kudiɛn, and then kɛn dhol tɔ diaal tɔ cikɛ jiɛɛn. Cikɛ wä la̱t kä mi la cɔal Kɛynɛn. Gua̱a̱th thok Kiir. Jɛn. Cikɛ wä lät gua̱a̱th thok Kiir mɛ cikɛ wä lät thi̱n kɛ lip duel gɔ̱rä riwdiɛn diaal ti ŋuan. Kɛn dhɔl tɔ kɛn wä luny jɔk. Cikɛ wä pek. Gua̱th lät nikiɛn. Mëë wa duel gɔ̱rä lɛp nɛy tëë kɔn ci wä ben thi̱n cikɛ a nɛy ti kɛl. Kä rɛydiɛn tëë clever ti ŋuan. Especially cien target ni na gua̱th ëëdan ëë cɛ wä do̱r thi̱n. Kä nɛy tëë kɔn tëë ŋuan ni kɛn. Kɛ ɣöö ɛn Nyanya One mëë ti na dɔɔr nɛy tëë ŋuan ni kɛn. Kä Itäŋ ala refugee ɛlɔ̱ŋ. Kɛ Ciɛ Yɔl, Ciɛ Yɔl tekɛ group mi ro̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱ gal gɔɔy tëë kɔn kɛ nɛy tëë kɔn i̱ kual guɔ̱ɔ̱r te Ciɛ Yɔl ŋuan thi̱n tekɛ dhol Ciɛ Malɛɛk ti ŋuan ni kɛn tekɛ thi̱n. Kɛ kɛc la kɛc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mëë ca nɛy kuɛth, nyam nyam ni jɛ lun cakɔ duel gɔ̱r nɔmɔ ba̱ny piny ci gaat kɔ diaal cikɛ bä riaw kɛ gaat ilat in ta̱a̱ pa̱ny. Ca duel gɔ̱r bä luth kɛn kɛn kɛ loc duel gɔ̱r te rɛydiɛn kɛ dhol kɛl. Mi lec na kɛ gɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ mi cɛ wala ruac kɔn kɛ mɛth mi cɔal ko̱r. Ko̱r ɛmɔ la ŋi̱i̱c ni pua̱ny kɛn ti ciɛɛri kä jɛn thil duel gɔ̱r mi kɔn rɔ thi̱n do̱ ci Kuoth cak la clever. Ko̱r bä cɛ gɔ̱r bä cɛ bä ria̱r kɛ kɛn kueth kueth ri kueth kɛ na ti luk na ti tɛɛt. Ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi kuäl lɔ cam ji̱n kɛ rɔ a do̱ kueth nuɔ̱ɔ̱ri lelu. Do̱ do̱ ca kɔn kueth kä rɛw tɛmɛ according kä my knowledge in ŋa̱cä kä tin kɔn ci tuɔɔk ti kualɛ lat ti. Ɛn ci karɛw ca kɔn kueth kä rɛw now. We lose that chance. Kɛ simple thing mi dee ji̱ duec yɔt da̱ŋ dhiec kärɔ. And then gaat da̱ŋ wäl bi däk dee ŋot tekɛ duel gɔ̱rä kä lokä. Dee ka gua̱ndɔɔŋni kɔn naaw. And then kɛ kueth ëë ca bi kueth kɔ, dholi nyam nyamni. Ci ben duɔth kɔn da̱a̱m bä ŋuan ci dholi diaal. Tëë kɔn tëë la gaat kɔ. I mean tëë la ri̱cni kɔ. Kiɛ dämani kɔ cikɛ duel gɔ̱rä ben päl. Ca kɔn kueth kä rɛw. Ɛ jɛn kueth in diɔ̱ɔ̱diɛn. Ëë ca nyɔk na kɛ mi kuɛth kɛ na kɛ 1970 ɛ duŋ Ga̱a̱c Tut kɛnɛ nyaŋ run diaal. Mëë ci wä tekɛ ŋaŋ nɔm kɛ ko̱r ti la tɛr kɛ mëë ca wä luk ca Ga̱a̱c ca wä yiɛn ci Ga̱a̱c wä kuɔn Ga̱a̱c jɛ jiɛɛn. Cɛ mäc diaal ti kɔn ti ca ŋun cɛ kɛ kuɔn lo̱k wä loc kä a tɛri gua̱a̱c ku la headquarter. Ëë ca cuth Buny kä ca cuth Israel ɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th nan ba mäc tɔ̱ ba kɛ naŋ thi̱n. Kä ca cuth kä mi la cɔal i̱ Winyibul ɛ Joseph Lagu. Ɛn ɣöö jɛn headquarter run. Kɛ ɣöö kä headquarter mi ci mäc mi cikɛ pɛɛl bia yi̱k jiɛɛn ciɛ mi la naath jiɛɛn wä naath kä Bilpam. Ba yɛ wä train and then ba yɛ wä moc kɛ mäc bia kulɛ luny piny. Ku yɛn luny ko̱o̱r ko̱o̱ri. Kɛn Ga̱a̱c ɛ lath gua̱a̱c ëëdan ëë go̱o̱r kɛ inɔ. Ci Ga̱a̱c cu kuun and then ca mäc diaal ca kä käp. Ɛ gaat bär kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri tëë jäl kɛɛl kɛ commander kɔ̱kiɛn. Ci Ga̱a̱c duɔth la gua̱n tɛɛr. Kɛ mäc tëë kɔn dee ca ŋun. Kä kam wut diɛɛr puc kɛnɛ Gambɛl thia̱kɛ lo diɛw jɛ dee ra 75 mile away. Kɛ ɣöö kam Itɛŋ kɛnɛ Gambɛla ɛ 30 mile. Then wi̱i̱ wä kam Larɛ kɛnɛ jɛn ŋa̱t kä dɔ̱ŋ da̱a̱ 30, da̱a̱ 90 mile anyway. Kɛ kui̱c mɔ ci Ga̱a̱c ci lo̱k. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ riet ɛ kualɛ lar Nyuɔn Ba̱ny kiɛ mɛ kulɛ tekɛ Nyuɔn Ba̱ny kɔɔr Garaŋ mɔ mi ciɛ walɛ. Mɛ kulɛ bä lar na kä lär nɛy dee wec ka Addis Ababa rɛy dola da ɛn ɣöö ɣän mëë danɛ tekɛ ɣä kɔɔr Garaŋ ɣöö Ga̱a̱c ciɛ rɔɔdɛ nyɔk mi wa mäc wakɛ pɛt. Kɛ ɣän la niɛn raar dee wec kɛ wä diɛɛr kɛ rieth ni ti ci rieth kɛ mac. Yɛ wa bi rieth nhial i̱ bɛ ben i̱ bɛ nyuur kɛ wäär bɛ mäc i̱ bɛ kɛ nööŋ. Ɣän in tämɛ ciɛn bi lɛ loc kä pet mäc in dee kɔn thilɛ mäc nuɔ̱ɔ̱r kɛ kiɛn ilɛ alɛ wä lip ɣän bä tekɛ mäc iti mäc in num ni ti̱ti̱. This is where the point ɛ danɛ lo̱k Nyuɔn Ba̱ny ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ support. Kiɛ mi kiɛ bɛ Ga̱a̱c Tut bɛ support, but cɛ lar cɛ lo̱k ni nuɔ̱ɔ̱r lo̱k ni puɔ̱ny Ga̱a̱c Tut. Kɛ ɣöö jɛn Ga̱a̱c Tut mëë dan cɛ mäc wutɛɛ tëë kɔn ŋun ɛ Israel wutɛɛ kuäär cɛ mäc ɛ tɔ̱ cɛ kɛ ɣer. Amäni mëë ca wutɛɛ wä näk kɛ 1971. Kä rɛ loc gua̱diɛn and then from there ca gua̱a̱ wutɛɛ ca lɔ kanɛ Pagan cuandä kä Gambɛla, then ba ŋut diet ba gua̱a̱ ba lath gua̱a̱ ba ŋut diet ba nyɔk mi nak jɛ. Kä liɛt Nyaruɔc. So mëë ca car kan ca jek ni Paul Awel kɛ Paul Awel kɛnɛ Paul Nyiŋo̱o̱r kɛ Paul Rot kɛ Paul Duŋ kɛn Paul da̱ŋ ŋuan te la founder kä Anyanya One, Upper Nile. Then ca Paul jek akdɛ ca Paul ca la̱thin. Jɛn ni naŋ na rɛc Ga̱a̱c Tut cɛ wä kɔɔrɛ. Ga̱a̱c Tut kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ rööl kä tëëkɛ puɔth kä jɛn ni ram kɛl kä Anyanya One kä gat tëë wä kä Pucɔlä. So ca Ga̱a̱c ca la̱th kɔɔr ca la̱th gua̱a̱r cäŋ ni mëë cɛ riak ca tëë kɔn ca kɛ päl kä ci na loc dup. Ɛnɔ. Ci Ga̱a̱c Tut mä jɛ rɔ ba̱ny piny kɛ ɣöö ca kɔn nyɔk mi kuɛth kɛ kɔn bär. Rɛy mäcni ca ni mä nyɔk kɔn ɛn ci kuɔn kɔn diɔ̱k tɛmɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ lot ni ɣöö kɛ thok nath kuɔn. Mi ci duɔ̱ɔ̱r kuɔn ɛ jɛn ɣöö cɛ rɛ ɣöö mi ca ji̱ kuɛth. Mi ca ji̱ kuɛth kä duɔ̱ɔ̱r ca ji̱ ɣöök rɛy duɔ̱ɔ̱rä. La cua kuɔni bi ɛ ba̱ny nɛy tɔ̱ nɛy tɔ̱ bi ŋu lɔ lɛl bikɛ lɔ riaŋ jɛ. Ba kui̱du kɛnɛ kui̱diɛn bi kɛnɛ lɔ mat kɛɛl. Tɔ̱tɔ̱ kɛ diɔ̱k ti ci tuɔɔk ti nyoth example. Kä dho̱l tɛtdä mëë ci kɔn lar ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi kuän cam kɛ nuɔɔri kuɛth ɛ liɛlu. Ɣän bi tha̱a̱ŋkun jek ɣöö tɔ̱tɔ̱ tha̱a̱ŋ gua̱nh i̱ dɔ̱ŋ dee ka thuɔ̱k. Ɛ jɛn. Wanɛ mɔ kɛ kɔrɛ kɛ 1983 cɛ rɔɔdɛ ben nyɔk mi tuɔɔkä. 1983 cɛ rɔɔdɛ ben nyɔk mi tuɔɔkä tëë dee ɛn gat ɛn Samuel Ga̱a̱c Tut kɛnɛ John Garang. Kɛ ɣöö mëë danɛ jiɛn i̱ cakɔ la lär ɛ pit lip dak kä Nathɛr ɛ ɣöö mɛ wä yɛn ɔ bia rum riɛk mi Ga̱a̱c Tut ca kac raar kɛnɛ Garang. Cu nɛ yi̱ bi rum riɛk riɛk mɔ nɛy ben guic nɛy ben lät nɛy ben lät jɔɔdɛ ca nɛy ben la̱t thi̱n. Ɛ nɛy duɔl kɛ duɔli te nɛy rɛydɛ. Ɛ jɛn ɔ Ga̱a̱c Tut cɛ ben kɛc cɛ lar ɣöö nɛnɛ ɣän go̱o̱r ni kuɔɔr Atem ɛ jɛn bia kuäär ba kuäär kɔaar. Ɛ Gäräŋ i̱ ji̱n ɛ kuɔɔr Atem cɛ gua̱a̱r cɛ la̱t cikɛ gua̱a̱r la̱t Nyanya One. Pëël te dee diɛn kiɛ path te dee diɛn nɛmɛ kɛ kɔn ŋuɛ̈tni banɛ la̱t dan banɛ lɛ tok. Ji̱n ɛ mi nhɔk yɛ bi ji̱n chairman ɛn bä dec bä käp. Ɛ Ga̱a̱c i̱ okay kä mi cieŋ jɛ nɔmɔ käni dec ɛn bä chairman ci bä ka̱n. Ɛ Ga̱a̱c i̱ go̱o̱r ni kuɔɔr Atem. So kɛ kɔrɛ mëë ca ben observe kiɛ mëë ca ben observe cɛn puɔ̱n ɛn Bol mëë ca ben del guec kä Ga̱a̱c mëë dan ɛ lo̱k ɛ dup bi cɛn tɔ̱tɔ̱ ɛŋu. Ɣöö Ga̱a̱c ɛn ɛ 9 grade standard. So guic jɛ ɣöö nɛnɛ min dee luäŋ kä rɔa dee luäŋ ni ciaŋ ko̱o̱r. Then kä chairmanship cɛ dee luäŋ kɛ language in wa go̱o̱r ŋɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ tin wa lem ni ŋɔak. Ci Ga̱a̱c rɔɔd gaŋ kɛ tur guɛt. Kä ɣöö thilɛ mi go̱o̱r bɛ go̱o̱r kuɔɔr Atem kɛ ɣöö Ga̱a̱c kuɔɔr Atem. Dɔ̱ bɛ kulɛ control kɛ ɣöö nɔmɔ la tëë thi̱n kä kɔn diaal kä kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. La go̱o̱r ni the weakest person kɛ ɣöö jɛn bi kulɛ control ɣöö ba ŋɔak diaal kulɛ la̱t ba wä channel kɛ tëëdu. Cäŋ ni nɔ mëëdan cakɛ ruac thi̱n kä Itɛŋ Nian ca lar ɣöö nɛnɛ duŋ mi te dhol nath thi̱n mi ciɛ nɔmɔ. Cɛ dee tuɔɔk. So again, Gai was given priority mëë ci ruac mëë cɛ ku nyan ci buny cikɛ wä tet kɔɔr Garaŋ ɣöö kua support ni Garaŋ. Ci kɔn ɛ ŋa̱c kɔn Nuɔ̱ɔ̱r diaal ɣöö nɛnɛ thilɛ mi bi gɔaa kä kɔɔr. Ɛ cäŋ ni mëë kam ni ɛn kuɔt ɛ tem thar pa̱a̱m ni thar jiath lɛ yɛn a cɔl nɛnɛ kɔt Nyuɔn Ba̱ny. Ëë ci Nyuɔn Ba̱ny bɛ lät thi̱n thar kɔt mi di̱i̱t in te wi̱i̱ tɔ̱rɔ. Cu nɛy ɛ tuɔɔk ɛ kap ni wi̱i̱ ni thar kɔt mi naan. Ni kä Matar cu nɛy naŋ ni thar Matar ni ɣöö lo̱c jɔk. Nɛy lo̱c ni kä primary. Ki nɛy dit. Kɛ cakɔ kuɔt ɛ tem cakɔ kuany thiaŋ. Ɛ jɛn. So cuŋ tuɔɔk lundun nɛnɛ mëë cakɔ bɛ lath piny. Thar kɔdɛ. Ci na nyuur ruac na. Cɛ tuɔɔk ko nɛnɛ within 3 days kiɛ 4 days. Ca puɔth ca jak ni kä Gambɛl kiɛ kä Addis Ababa ci puɔth ben kɛ riath kɛ kuëëni. Puɔth ɛn ɔmɛ bɛ jäl kɛ kɛɛl kɛ jɛn Salva Kiir bɛ kɛ Salva Kiir ɛ ŋa̱t ɛ ram kɛɛl kä thiac di̱i̱ni tëë kɔn tëë la security ni jäl kɛ kɛɛl kɛ Kiir. Kiir kɛn ɛ ben gua̱th tëë kɔn tëë ruac na thin kä Itang. Ciaŋ ni rɛy bunyni kɛnɛ ŋa̱t ni kɛɛl kɛnɛ buny kɛɛl cɛ ben kɛ kuën ma mëë cɛ ben yiëth wath. Ci puɔth cɛ ben piny cɛ Ga̱a̱c Tut ben duac mac kiɛ cɛ nɛy ben duac mac kɔn Nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn tëë kɔn Ga̱a̱c Tut. Jek nɛy duɔl ci Ga̱a̱c Tut cɛ jiɛɛn kɛn nɛɛkɛ cuɔl dɛɛk. Kɛ Malɛk Col tɔ̱tɔ̱ cikɛ wä. So from there ca kuän nyɔk ɛ buny piny again. Ca ni mɛ nyɔk ɛ buny piny. This is the point yɛ ku Nyuɔn Ba̱ny lɛ lo̱k jɛ ɣöö ɣän ku Nyuɔn Ba̱ny bi jek wec cɛ ci na ku rum dak thin ba Ga̱a̱c Tut bin duac mac cɛ ku rum cop. So cɛ la na bɛ ku mëë liɛp kɛ jɛ liɛp kɛ Nyuɔn Ba̱ny, gua̱th da̱ŋ rɛw, Nyuɔn Ba̱ny Nyuɔn liɛp kɛ jɛ wut mi la cɔal Gäräŋ, ɣöö Nyuɔn Ba̱ny bee, Samuel Ga̱a̱c Tut ɛ Nyuɔn Ba̱ny bee. Kui̱c dan bi Nyuɔn ɛ baŋ kan jɛ kui̱ mi path. According kä ŋäc jɛ ŋäc kɛn jɛ. Mëë ci Nyuɔn ben mɛk ni kui̱ Gäräŋ, so ci kui̱ Ga̱a̱c Tut cɛ duɔth la very weak. Kä Gäräŋ ɣɔn cɛ buny cɛ kan kɛɛliw, ca buny nhɔk ni Gäräŋ. Kɛ Gäräŋ jiɛn ɛ la ram mi ci ruac kɛ embassy bunyni ni kä Khartoum. Ŋa̱ckɛ ɣeth wɛɛc dan jäl kɛ jɛ. Kä ŋa̱ckɛ mi dan go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö nhɔk bunyɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r ni Sudan kɛɛliw. Kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ ca rol bunyni ca bi da̱a̱k. Kä rɛw lo̱k kɛn mëë lät i̱ Tigray, lät Tigray ɣöö bi Tigray go̱o̱r ni kumɛ diɛn kärɔ̱. A jɛn iran ɛ lua̱kɛ Gäräŋ. Ciɛ kui̱ kɔn nɛnɛ kɔn ɛ kɔn too weak. Ɛ ɣöö kɔn kɛn kɔn ɛ ŋa̱c kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛnɛ min nhɔk buɔ̱nyɛ ŋu kɛ ji̱ raan mi ci min daan nhɔk raan mi ciɛ mi kɛn interest mi kɛn ɛ mi̱i̱t ciɛ kɛ bä rɔ kɔn ɛ. Rol ti̱ti̱ te mi kɛn interest. Kumɛ kädun te yɛn thi̱n kiɛ wecdun te yɛn thi̱n mi kɛn ɛ mi̱i̱t lɔ̱t ci bi a mäth kä kɛ. Kɔn canɛ te kɛɛl kɛ buny, riwdan diaal ti ŋuan kɛ buny ni di̱i̱t. Kä Anyanya Two cuɛ ben ka̱a̱c raan nikɛ 90, nikɛ 75, cuɛ 76 cua kɛ recognize a little bit. Mäni mëë ca kɛ ka̱m Bilpam, wä bia wä Bilpam. Kɛ 78. So ca Bilpam wä yiath piny. Ɛ kɛn. Cukɛ te thi̱n kɛ run diaal ŋot kɛn min daan in nhɔk buɔ̱ny kɛn understand. Ko kɛn ɣöö kɔn nɛnɛ i̱ tekɛ South mi go̱o̱r nɛy. Ɛŋu mëë kɛn lar kɛ lär la lar mëë lar kɛ jɛ yak mëë dan. Ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ gua̱ndɔɔŋ ni pekɛ wädä luaak i̱ lunyda rar mɔ bɛ wa̱a̱ duundä. Ɛŋu kɛn kɛ lar kɛ lär ɛ dan i̱ lar kɛ jɛ yak mëë ci Gäräŋ ɛ bɛ lar cɛ bɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ, okay. Weakness in dan in jak Anyanya Two kä ja cakɛ bi luäŋ kä cikɛ bi maar kɛ buny i̱ ŋu. Jɛn ɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɛ ɣöö bikɛ socialist bikɛ ni support. Rɛwdɛ ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn Anyanya Two lo̱k kɛn ɛ ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ bikɛ go̱o̱r Sudan kɛɛliw ba kɛn ba go̱o̱r South. Ɔ kɛn those point ɛ ɣä cä kɛ nhɔk. Ci buɔ̱ny wä ëci. Mi cikɛ nhɔk kä thilɛ kɔn gua̱a̱k kɔn thi̱n. You are the leader. Kualɛ guic. Ma mëë ku kɔn kuäärä te kɔn dhum dhum jɔ ruany te kɔn ku luäŋ kä duɔ̱ɔ̱r ca thoŋ. Ciɛ ɣöö nhɔakä jɛ ɛn Gäräŋ nɛnɛ ŋäc ɛ gɔ̱a̱r ɣöö jɛn nhɔakä jɛ kɛ ɣöö tëë kɔn tëë go̱o̱r kɛ buɔ̱ny cɛ kɛ nhɔk. Cɛ interest bunyä cɛ meet. So ca Gäräŋ ca kam power. And then ca ŋu lɛl ca Ga̱a̱c Tut dee dan ëë te Dɛŋ Dɛŋ ca jɔɔc raar. Ca jiök loc ni gua̱a̱c ëë dan ëë bi̱i̱ thi̱n. Lundä ɣöö kuän ɛmɔ cärɛ mi canɛ nyɔk mi bäny kɔn ɛ piny kɛ ɣöö ɛn majority tëë kɔn. Tëë ci wä kɛɛl kɛ Ga̱a̱c. Ka̱n understand kɛ ɣöö jɛn gua̱nh diaal leader la guɔ̱ɔ̱r run mi dan cɛ lar. Mi cäŋ mi jiääk la nɛy ti ŋuan i̱ cuɔth kɛ jɛ kɛ ɣöö la diɛw kɛ jɛ dɔ̱k tëëk mi ŋäc jɛ more than nɛy ti kɔn kual guɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn kuän ɛmɔ ci kɔn nyɔk ɛ bäny piny. Duŋ mi ciɛ ɣöö te kɔn kɛ gaat ti ciɛ lɛ bi nhɔk. Ɛn ɣöö bi na te kɛɛl kɛ kiɛ banɛ te kɛɛl ko̱k ɛ mäc kɔn kɔn diaal. Dee kɔn cuuc kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Mëë ci ben tuɔɔk kɛ gat kɔn ëë kɔn ci tha̱a̱ŋ kɛɛl kɛ ɣöö nɛ jiɛn nɛy piny mëë juɔc kɛ Ga̱a̱c Tut puɔ̱nynɛ gat lat jɔɔk ni kuany. Cäŋ ëë dan ëë bi ta̱k kɛ wec iruun. Nin ni kɛ mi duäc ɛ mac kɛ wäär. La mac ɛ yɔɔt ɛ dhɔr wut ɛ mi la cɔl i̱ Bo̱r Juɔ̱ŋ. Jɛn gua̱th ɛ nin thi̱n mäth kɛ kɔn. La mac ɛ yɔɔt ɛ kɛ wäär. Ɛ tuk. Bɛ wä ɣöö bi na mat kɛ ja̱a̱ŋ wä ma di no. This is what he just said. Ɛn ɣöö bi na mat kɛ ja̱a̱ŋ wä ma di no. So män mëë na kac raar känɛ jiɛn tëë thi̱n bäny nɛy dee wec ni män mëë lɔ nɛy lɔ jiɛn. Wä lɔ nɛy lɔ ben kä Gambɛlɛ mëë ci wec ku däk piny ci duɔth ni ɛn gaat kɔn kɛ dholi ja̱a̱n tëë tɔt tëë kɔn. Cu nɛy jiɛn ala wä mëë jiɛn nɛy. Cu nɛy rum kɛ ŋa̱t cu nɛy ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ wut la cual i̱ Kuac Ka̱a̱ŋ. Thaar kɔdä min di̱i̱t tekä beth buny kɔat ëë la kɔat gan, kɔat palɛ luali kiɛ kɔat töni. Thaar ŋɔɔp, I mean, ciɛ kɔat thaar ŋɔɔp. Cɛ ben thi̱n ñu nɛy ben gat Ka̱a̱ŋ duɔɔr tämɛ tëëdi cɛ wee yɛn a duɔɔr cɛ jiɛk kɔ nɛy kä rɔn rit. Cɛ wee tämɛ jɛn ciɛ cɛ wee ciɛ Gäräŋ ëë cia nɛn pan cɛ riŋ kɛ kuën cɛ wä ni kä Makuac. Cakɔ wä cɛ wä lot wä Gäräŋ mɔ cɛ wä ni kä Makuac kɛ jɛ wä min bi Gäräŋ la tämɛ bil paam mi ba mak kɛ jɛ. Ciɛ mɔŋ lar jɛ mi dan Kuac Ka̱a̱ŋ cɛ rɛ kɛ riet mɔŋ. Ci nɛy wä thiee wä ɛ thiee kɔn dhol tëë kɔn ɛ ci ku lɔ duɔth mëë ci Ga̱a̱c Tut kac raar. Kä cu lɔ tuɔɔk ɛ puc kɛ kɔr mëë ni jiɛn cua bil paam cua lɔ yik lɔ ma wee ɛn Gäräŋ kɛ wee go̱r ŋu. Wee ruac kɛ gaat tëë kɔn ɛ tekä Makuac tëë ku la tëë la dec ni bunyni kiɛ buny. Kɛ kui̱ kɛ wä bɛr ɔ nyuɔth kɛ ɣän ɛ jɛn ɣän la raan. Ɣän bia allow kɛ wec mɔ bä däk. This is what happened. Ci kuoth kɔn tɔ ci ka diɔk. Kɛ example da̱ŋ diɔk. Kɛ 83 ɛ Ga̱a̱c Tut, 41 ɛ Loka, and then kɛ 80, kɛ 70 ɛ Ga̱a̱c Tut again. Kɛ 74 ɛ kɔn kä Juba Buluk. Cɛ ben tuɔɔk ɛ nyɔk kɛ 1990. 1990 kä dhol Asosa. Cikɛ duel kɔr cikɛ ni lo̱k. Cikɛ ben ni kä Addis Ababa, te nɛy kä Addis Ababa. Cia na kä Addis, mɛ te nɛy kä Addis. Mëë ci dhol tɔr mëë cikɛ ben. Cakɛ ben wä thi̱n cakɛ wä luäk. Especially kä ruac Kuɔth thok kɛnɛ gaat ɣɔk kɛn. Gaat ɣɔk mi cia lat jiɛk ci yɛn duel gɔr dee ba̱ny piny. La kɛn lar ɣöö ci nɛy dee luäŋ, ci yɛn dee luäŋ nɛmɛ. Example kɛl nɛmɛ. Kɛ ɣöö mëëdan ɛ jiɛn kä Asosa diɛw yɛn ci gaak kɛ dhol bunyni walɛ tëë mi ci tuɔɔk ɣän kuɛ thar a gɔaa kɛ ɣöö kan concentrate on that. Gua̱a̱th ɛmɔ tëëkɛ dhol kɛl mɛl kɔn a cɔl i̱ Cuɔl Nyayɔw. Cuɔl Nyayɔw, Cuɔl Lam jɛn kä Georgia tɛni. Jɛn gua̱a̱th ɛ jacɛ ni mëë bëë. Ɛ jɛn gua̱a̱th bä ciöt wä thi̱n wä ba cɔl i̱ Cuɔl Nyayɔw. Kɛ mëë ci nɛy wä kä jɛ kä Abara Hotel. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ tekɛ thi̱n. Ci nɛy kɛ wä jiök a dhɔl ɛ wun ciɛ jɛn. Duel gɔn ɛ wä cuarɛ päl lɔr ba. Duel gɔn a na ciɛn. Cɛ gɔaa wä dee jɛn duel gɔn rɔ päl kɛ tëëkɛ ti jiäk ti rɛ thi̱n. Dak ni kuan kiɛ te ni ŋot di. This is not the issue. I will never believe this. Ci Nyayɔw ni ɛ lar. Kɔn Cuɔl Nyayɔw ni ca kɔn lar wä nɛmɛ. Cɛ bi lät, cɛ bi lät mani cäŋ kɛ. Do you know what I say? Cɛ ruac Kuɔth jiök ji̱n ɛ ciɛ bi lo̱ŋ mëëdan. Tëëkɛ ca̱a̱t mi ca kɔn lat ni Pidak Lieth kä Jubɛ bi luk. Kä nɛ bɛ luaŋ cäŋ mëë cɛ lat. And that kuɔt mɔ cu ruac Kuɔth bɛ luäk dhol i̱ ɣöö mi ciek mëë ca kɔn lat mëëdan. Mëë ca lat kä Jubɛ bi luk. Kä ca lat kä lo̱k a wuni cuanɛ lɛ loc kä dhɔl nhɔk ca duel gɔr a ba̱ny piny. So a wanɛ mɔ, that was 1990 kä Addis Ababa. Again, cɛ rɔɔd ben nyɔk ko ca kɛ kueth, cɛ rɔɔd ben nyɔk ca dhɔl tip ca kɛ ben nyɔk bi kuɛth kɛ kä 1992 a wäkä 93. Mëë cakɛ dhol tɔ cakɛ nööŋ cakɛ ben ba̱ny duel gɔr kä high school kä Tepi. Jɛn gua̱a̱th ɛ gɔr kɛ thi̱n. Cikɛ rɔ lɔ moc kɛ cieŋ ti gɔaa ti jiäk ti ci kɛn kɛ lɔ guic kamdiɛn kɛ ji̱ UN kɛ ɣöö kɛn kuakɛ mistreated. So mɔ mëë cikɛ tekɛ dini ti ŋuan kamdiɛn kɛ bunydi ku lɛ nyuur kɛn kɛ ɣöö ci yio̱k kɛn ŋal bä. And then cikɛ decide kɛ ɣöö ba duel gɔ̱rä ba päl kɛn. Gua̱a̱th mɔ thil gua̱c nɛ jiäk kɛ ɣöö nan nɛ kɛ kɛn ni. Kä dhɔl tip mëë ci kɛn ba̱ny piny duel gɔ̱rä. Cäŋ ni tämɛ nɛmɛ duŋ kä na bän kä USA ci kɛn diaal da̱a̱k gɔ̱a̱r dee riwdiɛn diaal dee te raar. Kɛ ɣöö any step mi cia kuany yɛn naath ala ɣöö cia duɔ̱ɔ̱r mɔ cia ba̱ny piny ci yɛn diaal wä luny thi̱n kɛɛl. The same thing kä dhɔl Asosa. Kuecä dee kɛ ŋa̱c kɛn mi tëëkɛ nɛy ti ci duel gɔ̱rä ben follow kiɛ kɛ tëëkɛ nɛy ti duɔth raar. Rɛydiɛn kɛ ɣöö thok cuap ca pɛn piny lɔr baŋ ɛn duɔ̱ɔ̱r mi cia lat jiäk. La dhim bɛ wä guut jiäk yɛ bä thaŋ gua̱nh. Ɛ jɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ci tuɔɔk kä tëpä tɛn i̱ ca tɔ kulɛ te baŋ kɛn dhɔl Asosa kɛn dhɔl tëpä kɛn diaal. Cikɛ te baŋ kɛ ɣöö ci na ben kä resettlement. Duŋ mi ci ɣöö tɔ̱ resettlement luɔt ɣöö kueth ëë ca kuɛth kɛ gua̱thnikiɛn ëë ca kuɛth thi̱n dee ŋot la lose kä kɛ mäni mi ciɛ walɛ. Kä diɛw jɛ ŋot bä ɛ lose. Thilɛ gain mi di̱i̱t mi te thi̱n. Ti̱ti̱ la tuɔɔk kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö la kɔn ŋa̱l ɛ kɛc tha̱a̱ŋ gua̱th kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci mi dɔ̱diɛn ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi tuɔɔkɛ. Ciɛ min cä lat mi naan kä Jubɛ bi luk kä kɔ kɛ 74. Jɛn i̱ dan ɛ tuɔɔk kɛ ti cien tɔ̱tɔ̱ ci dhɔl tɔ̱ ca duel gɔ̱rä päl cä lat mi naan. Kɛ kui̱c mɔ ci do̱r cɛ ben tuɔɔk kä kɔn kä Dimɛ. Dee wec kä Dimɛ mëë canɛ cop thi̱n kɛ cäŋ kä 11. Kä pay 11. Jɛn ni cupɛ kɔn kä Dimɛ. Then mëë canɛ cop thi̱n ci kɔn rum kɛ kɔn lɔan kɔn duŋ wan ni Kuoth kɛ jakä ciɛkɛ. Thilɛ kɔn problem. Kɛ lith kɔn i̱ tɔt i̱ kɔn ti jɛ kɔn history. Kɛ bɛl i̱ jɛ kɔn history mäni mëë ca duɔ̱ɔ̱p ca rial kä ci kuɛndan cɛ wee mi bëë. Kɛ ben i̱ bä kɛ kuän kä duel gɔ̱rä pay 10. I mean, kɛm pay 10. Kä ca kɛm ca ko̱ri ca kɛ tɛr thi̱n. Thilɛ kuän mi ro̱ŋ ci kuän de ci ro̱ŋ. Kä wä na kɛ mi bäkɛ day by day. Kä kɛn yɛn dholi tëë kɔn i̱ kulɛ ji̱ tëë jiɛn kä i̱ tɛm. Ɣän mëë cä guic ɛ the leader kä ɣöö yɛn kuän ëë cam yɛn i̱ cɛ ro̱ŋ. Kä duel gɔ̱r jɛn ŋot ɛ ka̱n ni ka̱n duel gɔ̱r ni lɛp ɛ gɔaa. Dee min dee yɛ kulɛ ram piny. I call Farid one of the day. Cä Farid mi di̱i̱t cä cɔl. Ɣän cä ben moc kɛ tactics. Cä jiö yɛn a kɔn banɛ duel gɔ̱rä. Banɛ ŋa̱t banɛ kɛm banɛ liip irun mi lot rɔɔdɛ kɛ any time bi yɛn a nhɔk. Min da̱a̱n bi ben kɛ kuändan a ɣöö kɔn banɛ jiɛɛn banɛ nyuɔ̱ŋ banɛ wec banɛ wec banɛ ba̱ny piny a lo̱ kɔn bi kɔn lo̱ jɔk banɛ lo̱ jɔk kɛ ciök kɔn. Mi wa wä liŋ ji̱ yɛn ɣöö kɔn jiɛɛni ëë ɣöth kɔn kɛ kui̱ ɣöö dak kuän ba kuändan ba rep bi kuändan bɛ di̱t. Rɛw ri ni ɣöö mi wä kɔn wä luny jɔk lunydan jɔk gua̱a̱th canɛ wä thi̱n ɔ. Ba kɔn bɛ nyɔk mi gɔ̱a̱r kɛ kɔn ba kɔn bɛ bɔl bi kuändan bɛ rɔɔdɛ dhi̱t. Kiɛ kɛ dan yɛ wä lɔcdun yɛn dhol kɔ. Ɛ jɛn kɔn canɛ jiɛɛn cia ŋɔak cia kɛ rialikä. Cia bɔlkun kɛ bɛrkun cia kɛ rialikä. Cia to̱raar ɛ puc kɛ run waŋ. Mëë ci kɛm kɔn ni te ri̱i̱ŋ kä dholi mɛ cikɛ jiɛɛn ɔ wäkɛ ni cä wä kuɛɛcɛ. Yɛ kä kɔn banɛ wä ba kä guɔ̱ɔ̱r. Then cakɛ thur biɛl kɔt. Ci nɛy wä cakɛ yɛ wä jek. Ci ri̱wdun jɛ group pɛn ni rɛy lo̱o̱lä. Ca yɛ kap cuɔ̱ŋ ga̱a̱rä cuɔ̱ŋ ɛŋu mëë ci tuɔɔk. Ɛ kɔn bakɛ jiɛɛn wä yɛn ni loc nɛn ni Sudan ɛŋu ci tuɔɔk. Ɛ kɔn kuɔn i̱ cam nɛ yɛ cɛ ro̱ŋ. Ok, mi ɛ duŋ kuan ɛ kuan luny jɔk. Ɛ tɛmɛ ɣän bä ruac kɛ headquarter kä Addis Ababa kɛ ɣöö ba kuändun ba dhit. Instead kä ɣöö mɔŋ ɛ dan ɛ mɔŋ ɛ kɔn ɛ kual ɛ moc ɛ kɛ tactics kä ɣöö bi kuändun bɛ rɔ kulɛ dhit. Kä ri̱wdun ɛ wä lath gua̱a̱dɛ. Ci tha̱a̱ŋkun ɔ rɛ̈t piny ruac yɛ cakɛ lat bä ni ɛ kɛn kɔn ɛ bo̱o̱th dhol kɛ tut wä lɛ kui̱ lɛ moc kɛ that idea. Känɛ gɔaa. Cia nɛy ben nyɔk moc yɛn nɛy kɛ hard time. Ci ri̱wdun ɛ wä rɛ̈t piny. Amäni mëë ci rɛw yɛ wä näk ni däär dɔaar yɛn thɔŋ ɛmɔ. Kɛnɛ buɔth kɛɛl. So ci nɛy yɛ lar yɛ kɔn banɛ ri̱t ci mëë go̱o̱r kɔn nɛy cɛ thuɔ̱k kän yɛn ɛ liŋ ca wä nyɔk mi piɛth jɛ kɛ dup duɔ̱kiɛn. And then wä tha̱a̱ŋ kun luny jɔk wa jɔk luny jɔk kɛ thur biɛl ni kɛ wä däär wä tha̱a̱ŋ luny jɔk ni kɛ tha̱a̱ŋ wäär ɛ wä wäär. Kä jɛn jɛn ni kɛ tha̱a̱ŋ bäkɛl. Kɛ ɣöö ci kɔn rɔ ŋäth ɛn nɛy tëë kɔn ni mɔc yɛ kɛ idea kä cikɛ lɛ ni ben ni ɣöö yɛn ɛ ci gua̱a̱th ku ben jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ kuan ɔ ri̱t kän yɛn ɛ wä liŋ cia ɛ wä nyɔk wä pith yɛn ɛ kɛ dupkun ni gööl. Tëë ŋäc yɛn kɛ. Nɔmɔ duŋ mi rol mi thiak thiak mɛ dan ci ɣöö rɛy pääm ni kiɛ rɛy dɔaar. Luny nun jɔk ɛ thaak wär kiɛ cia cop gua̱a̱th ɛ go̱o̱r yɛn ɛ mi wecdan kä Itɛŋ kiɛ cia cop ni kä Larɛ. Wanɛ mɔ ci nɛy dee nyɔk luc jɔk cia dee wä ben yɛn diaal. Ci ŋu tuɔɔk cia duel gɔ̱rɔdun cia luth. Lot wä example kɛl. Kä kueth nan in lat in ruac kɔn jɔɔdɛ. Rɛwdɛ ni ɛn kän dimɛ. Mëë ca dimɛ mëë ca attack ɛ bär kɛ pay bä däk cäŋ ɛ wäl dhiec kä 1992. And then ɛŋu mëë cu tuɔɔk kä kɔn kä Baktu. Canɛ wä jiɛn Baktu kɛ run waŋ kɛ ci kɔn duɔl kɛ gua̱th nyin ŋuan. Kä riet tëë kɔn ɛ go̱o̱r ɛ yɛ. Ɛ ba la lät kiɛ banɛ cieŋ kɛ banɛ rɔ cieŋ kɛ rɛy dɔaar kän yɛn kɛ nhɔk. And then cia go̱o̱r ɛ bi na jiɛn canɛ jiɛn ɛ puc. Kɛ run waŋ wä yanɛ wä mɛ canɛ cop. Rɛy kä kɔp buny. And then mëë ci kɔn cop ca dec in di̱i̱t ca cɔl kä Midan Teferi. Ci dec ben cɛ kɔn ben luɔc jɔk ci ri̱wdan diaal cikɛ du nhiam. Kän dec kɛ jek mɛ cikɛ cop ni kän wec cɔl Midan Teferi kɛn cikɛ cop kɛn that day kɛ the next day. Kɛ cop kɛn. So kɔn group ɛ di̱i̱t ɛ te jɔk ca ni nyɔk mi luɔc kɛ ni jɔk kɛ män kɛ gaat kɛ kɔn diaal a luny jɔk ca luny kä Baktu ni kɛ wäär. Ŋot ɛ canɛ wä pel kä mɛ go̱r kɔn ɛ yɛn kɔn wä na bi na loc kä Sudan. Sudan ɛ go̱r kɔn dee kɔn loc thi̱n kuan loc thi̱n kɛ yuk ri jɛ kɔn kɛ ni kä kɔn jiɛn kɔn kɛ kɔn da̱a̱k ti ca däk kä dim ca näk na. Cu kɔn lɔ wä yua kɔn wä settle dee dɔaar wuni mi kɛ nɛy tëë te kɔn rɛydiɛn kui̱c kɔn kɛ. Duŋ mi ci wä lɔ nɛy ta̱a̱ tekɛ ta̱a̱diɛn bä ciɛ ca kɔn naak bä. Kɛ wä tëë lät kɔn kɛ diɛw dee ca kɛ nhɔk ji̱ wec. Tëë ku la ji̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wä kuec kɛ kɔn kɛn. Ci Kuoth kɔn luäk kɛ wä thil ti jiäk ti ci tuɔɔk kä kɔn. Canɛ wä rɛ̈t piny wä kɔn ni kä Midan Teferi wä nɛy jiɛɛn wä nɛy ni kä Sudan, which is a false. Thilɛ mi dee gɔaa kä jɛn kɛn tëë kɔn tëë lät kɔn kɛ. Mëë ca yɛ wä yiɛn ca yɛ nyɔk luc jɔk. Luc dun jɔk ca rɛɛt ni yɛ piny. Ca yɛ rɛɛt piny, ca yɛ rɛɛt Baktu, ca yɛ naŋ a ben yɔr ni kä dimä. Tëë kɔn tëë ku yɛn a lo̱k cɛr kä da̱ŋ purpose ɔl kä da̱ŋ bäkɛl. Tëë kɔn purpose kä wä nɛnɛ ban loc kä dimä. Mëë ku la mac kälɛ kä kɔ kɛ yɛ. A jɛn ɛ kulɛ jiɛɛn kɛ na bi na jiɛɛn ni wanɛ nɛ ca na bi loc kä dimɛ. Lo̱k yɛn ɛ ɣöö loc kɛ na jɔk kä dimɛ. Dimɛ mëë danɛ lo̱k yɛn ɛ bi na loc thi̱n ca yɛ bä loc thi̱n kɛ force. Instead dee kɔn loc thi̱n normally. Mëë cia cop yɛn nɛy tëë kɔn tëë ci ku nhiam ca yɛ wä loc jɔk thi̱n. Ɛŋu mëë ci tuɔɔk mëë ca yɛ bä rɛt mëë ca yɛ wä naŋ dim ci ben ni warɛgani kä Baktu ɣöö yɛn i̱ bia luny jɔk kä wec cɛ gɔaa yɛn tɛmɛ te ram ni kɛ pa̱ta̱ni da̱ŋ diɔ̱k pa̱ta̱ni da̱ŋ rɛw. I̱ kɛ kuän mi ca luɔ̱ŋ ni kɔak kɔak ni yɛ. Mëë ku yɛn nal nyɔk mi lär yɛn nal lär. Canɛ ben wä kä dim ɛ normal without purpose ni tëë kɔn tëë kɔn ku lɔ luɔth kɛ kɛ tëë kua purpose. Ɛ the leader ɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ wec kɛ ɣöö ya na nak piny thin a kua clean. Kɔn go̱o̱r nɛ ɣöö ba kuän ba rep, go̱o̱r nɛ ɣöö ba dec ba settle kä dim. Thil gua̱a̱p jiɛn thin kɛ ɣöö ba nɛy lɔ nyɔk näk ɛ bär. And so on and so forth. Ɛ kɛn tëë kɔn tëë ruac ɛ thin tëë kula ti jiäk tëë dɔ̱ŋ, tëë wa dɔ̱ŋ tëë kɛ ti jiäk tëë ca lat. So canɛ thuɔk canɛ nyɔk mi bäny kɔn piny again. Kä cieŋ kɔn gaat nath kɛ ŋuath mɔ. Canɛ racdan canɛ nyɔk mi ku kɔn give up. Kä ɣöö dee ji̱ luɔth ji̱ raan. Kɛ mi bä raar thokdu kä nɛ gɔaa inɔ. Ɛnɔ. Again kä ciɛŋ nɔ kɛn. Kä ciɛŋ nɔ kɛn kä kɔn nuɔri iyɔ mi ci ben cia leader cia kuäär walɛ ji̱ nuɔri mɔ ji̱ ram mi normal ni ciaŋ. Mi ci cop kä ɣöö ci cop kä leadership ba ji̱ wɛt, ba ji̱ guɛt, ba ji̱ guɛt, ba ji̱ wɛt na ba na ruac kɔɔru bi na ruac kɔɔru ŋak mɔ ciɛ ram mɔ cop. Especially kä Nuer active leaders nɛy ti kɔn tin gɔw ba kɛ kueth. Kɔn gaat nuɔrä ram mɔ ciɛ ram mɔ cuɔm. So jɛn ɛ ja̱ŋ ba wee jɛn ciɛ ram mi cuɔm ɛ wään jɛn bɛ wee kuäär wä macɛ ni nyin nath. Gua̱nh diaal kam kä ni a kuäär thilɛ ram mi ruac jɔɔdu la ya palkɛ. Ci kɔn kua̱r kɔn ci kɔn kɛ käm ciaŋ in ca kam kɛ ɣöö run da̱ŋ rɛw ti ca ji̱ kuany kuäär kɛ bi ji̱n te ɛ la ram mi luɔthkɛ. Kɛ gua̱a̱r cäŋ nan wä bä raar bi luny rɛy rɛn luny nyuur kä nɛɛku. So kä kɔn mɔ kɔn wä kä kuänh mi kuänh naath rɔ. Ɛ Nueer puɔ̱nydɛ ɛn dhɔn nuɔrä kua build up. Kua jɛ build up. Kɛ nɛy ti kuany. Let me say that word. Cual kɛ ŋuni cual kɛ thok liŋ liŋni. Kɛ incorporate ti kua incorporate. Kɔn te mi wä kɔn kä puɔ̱ny di yɛ jiäk ɛn ŋak ŋak naan ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn ɛ gua̱ndɔɔŋdɛ. Ɛ mat kɛ ni jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Lot wä kɛn pua̱ny nuɔ̱ɔ̱rä kɔn kɛn da̱ŋ rɛw, which is, let me say, ɛ kɛl. Duɔth mi dɔ̱ŋ kua incorporate ni kɛ adopted children kä gɛɛ kɛn diaal. Gɛɛ dan in ku la del kä kɔn kɛnɛ dämani da̱ŋ rɛw in ku la ɣak kɛnɛ wula cɔal i̱ Dugwe kiɛ Gɛw. Gɛw bɔ jɛn ɛ wä cɛ ben tekɛ pek. Lot wä kɛ nuɔr kɔn tɔrɔ ɛn duɔth ɔmɔ kɛ liw. Kɛ ti jek kɛ ni kɛ gɛɛ rɛy dum ni käpä ni nyin kɛ ɛn then ci ka nuɔr kɛ diaal kɔn diaal kɔn nuɔr lot wä mi ci ben ɛ ci tekɛ position. Don't claim ji̱ ram ɔ nɛnɛ ŋak mɔ jɛn ni ja̱ŋ. Ɛmäni ji̱n bä thar wä cɛ mal. Mi wä kɔn wä kä detail. Mi wa kɔn wä thɛm rial. A wä kɔn wä tekɛ technology. Banɛ rɔ jiäk ala wä nɛnɛ riwdan diaal ŋuan ni bär. Riwdan diaal ŋuan ni ja̱a̱ŋ. Riwdan diaal ŋuan ni tɛɛt. Riwdan diaal ŋuan ni ti la cɔl ni cay. Riwdan diaal ŋuan ni jämɛ. Thil kuɛ thil raan rɛy dhɔaran. Ca kɔn kul ben administrate kɛ duɔ̱p kɛl. Ca rɔ kul cɔl nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kui̱c mɔ tin kɔn tin la nyin kuäthä tin la kɔn ra kuäthä kä ti. Dee ni kɛ kap cuɔ̱ŋ. Nɔmɔ jɛ kueth nan bä ruac kɛ kui̱dɛ kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ yɛn ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ rol an kɔn nɛy ti naath. Bɛc ji̱dɛ. Kä lat ti ti kɛ kui̱dun yɛn generation ni bi lɔ ben kɔɔr kɛ jɛn mi ca nuɔr kuɛth i̱ jɛ lu then bi nuɔr cu koon bɛ duɔr ba̱ny piny. Ti cien ti ri cuarɛ kɛ lɛn loc ciɛ kɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ ca lɛt kɛ ɛ nɛy tëë kɔn tëë ku la go̱o̱rikun kiɛ gua̱nkun kiɛ di̱tkun kiɛ dämanikun. Kɔn ɛmɛ no̱o̱ŋ luth no̱o̱ŋ ɛ bath mi di̱i̱t kä kɔn gaat nath. O mi ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r ba kɔn kuɛth banɛ cu pɛt ap ba wä nɛnɛ nɔmɔ i̱ ciɛ duunda ba ba̱ny piny. Thil mi ci ma duundan. Ci mɛ la thiaŋ history kɛɛliw cäŋ ba gɔr. Thil mi bäl nuɔ̱ɔ̱r kɛn diaal bikɛ rɔ wit ni rɛy dhɔaran. Kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋ nath thilɛ kɛn bɔkni. Kä mi thil i̱ bok lundä ji̱n thilɛ mi ci la̱t. Ram mi tekɛ bok ca documented ɣöö jɛn i̱ tekɛ bok kɛ bok cɔal kɛ te ran diɛ ɣöö te kɔn kɛ bok ni cuɔp bärɔw kɛ bädäk. Mi cɔal i̱ Nuer bok. Lot ɣöö ca kɛ gɔ̱r baŋ liŋ liŋ gɔ̱r kɛ ɣöö tekɛ mi ca nɛn kɛn kɛn ɣöö tekɛ mi ca nɛ nyuɔth ka mi ca nɛ nyuɔth kɛ mi ca nɛ lat. Ci kɔn ji̱ lɔrä cuanɛ rɔ gua̱a̱th nɛ rɛy buɔl mi yuɔrkɛ ɛ ji̱ num ni diaal. Lot ɣöö yuɔrkɛ jɛ kɔn. Kɛ kui̱c mɔ kɛ kɛn kueth tɔ kiɛ kɛn example da̱ŋ bärɔw tɔ. Tin kɔn in dee la̱r yɛ kä history dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöö wec ɛ wecdan thilɛ ji̱ kɛ kɔ̱kiɛn. Mi cäŋ bi kɔn raak gua̱a̱th jɔk rɛydɛ ci kɔn gua̱a̱th jɔk kɛ ci ɛ wecdan. Ɛ wecdan. Kä ji̱n mi ca kɔn jɛ gua̱a̱th ɛ ram mi la ja lar nɔnɔ ɛ ca ŋa̱c mi naan gɔ̱kdan i̱ din ŋu mi la kɔn a lo̱k i̱ din ŋu. Lot bi kɛn ɛ cua lat ni ciaŋ. Go̱o̱r kɔn kɔc lɔaac kä go̱o̱r kɔn päl piny. Ɣöö bi kɔn a dil guic ni ca lar a lot dee din ŋu. Pan cua tol thi̱n ti̱ti̱ kɛn example ti ŋa̱cä. The person kä ta̱a̱ rɛydiɛn rɛy ri̱wdiɛn ta̱a̱ thi̱n. Ti cä duer rɛydiɛn bä kɛ ɣöö duŋ wec la cual ŋa̱n ɛmɛ Juba Buluk. Ram kɛl thi̱n ɛn bä ca agree kɛ nɛy tëë kɔn tëë jiɛn. Duŋ ciɛ ɣöö te wec kɛ ram mi di̱i̱t. Mi kun nɛy dee bä lat example i̱ ci tuɔɔk kä lo̱kä. Ɛn ɣöö min pen na ɣöö bi na ŋuan kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö ca ri̱wdan. Gaat da̱ŋ wäl bädäk ca kɛ tuk kä lo̱kä mëëdan jɛn kulɛ kuɛ̈ɛ̈kä kɔn. Kɛ ɣöö kän kɛ bä luny jɔk. Ɣän mëëdan duŋ mi cakɔ jiɛɛn kɔn gaat tëë tiani tëë kɔn. A kan kɛ ruac Philip kän nɛy liŋ. Tämɛ bä ci nɛy da̱a̱k gɔ̱a̱r kɛ kɔn nɛy gɔ̱a̱r bɛc bɛc. Gɔ̱a̱r mi thilɛ raan raan mi guicɛ mi liɛcɛ. Ciɛ ɣän te ciɛ maar te ni kɛ puboor. I don't have any right thilɛ raan mi la dec bä. Kä a nyany wanɛ dan. Mi derɛ kuk bi̱i̱. Ciaŋ bɛc bɛc. Mi cɛ ben ni kä kɛl dee wä kɛn na dee wä kɛn na wee dee wä la thin yio̱w. What happened there? Lotdɛ cä dee wä luny jɔk. Kɛ yio̱w mi ci kɛ tok kɛ jek bumɛ te dee wä bi i̱ bi luny jɔk i̱ bi lɛ wä loc kä gua̱a̱th i̱ dan ɛ guic i̱ kɛ wä dee ya̱ ŋa̱t ithin. I̱ di loc duel gɔ̱rä. Bi jek duel gɔ̱rä thilɛ ŋu. Duel gɔ̱rä gɔɔydɛ ɣöö di gɔɔydɛ ɣöö i̱ ti kɛ yio̱w. And then mi cak yio̱w jek dee yio̱w pa̱t thin dee tëë go̱o̱rä. Dee kɛ jek dee ka nyin kä dee rɔɔdä lät kä mi naan in nhɔakä ɛ ɣän. Ɛ jɛnɛ ɣän ɛ kɛ kui̱c mɔ kɛ kɛn kɔn in dee ruac thin kä ɣöö kɔn banɛ kueth banɛ daak kɛn luäk. Luäk ɛ advice. Mi lueek kɛ ji̱ mi lueek kɛ ɣä lueek dɔ̱ ba understand ɣän lueek kɛ nä. Mi kuath kɛ nä ba ŋa̱c ɣä kuath kɛ nä. Tëë ca lat käŋ tëë ca lat kɛ nɛy tëë kɔn tëë ciɛ lat tha̱a̱ŋkiɛn kɛ lueek kä ri̱wdiɛn diaal ɛ lueek ɛ la thuɔ̱k lueek kɛ nä kɔn. Kɛ tin kɔn kiɛ kɛ cieŋ ni banɛ wä thi̱n. Ɛn jɛn mɔ lot ɣöö thilɛ ŋa̱t mi te den mi banɛ cop thi̱n. Tɛn ti kɛ one very important point mi ba lar kɛ mi ba kuɛn. Ruac mɛ bee kä dhol kɛl mi young man mi ri̱c dun yɛn gaat tɔ liŋ tɔ kä jɛn go̱o̱r jɛ question mɛ bia lät jɔɔdɛ. Especially kä yɛn gaat kɔn tekɛ ciöwni. Kɛ dur ni mɛ ciɛ ciow ɛ telling story. Ram go̱o̱r liɛŋdɛ tëë cuɔ̱ŋ kä ɣöö bɛ liŋ ram mi ci liɛŋdɛ go̱o̱r. Bɛ yɛn ɛ riet ba ŋi̱c dee adee dan ɛnɛ. I̱ ram bit dee wä dee lɔ kep dee kä ram ma nɛy bä dhɛy baadu. Kɛ ti lat kɛ ɛn ɛ ti mɔ duŋ na wee amal bi ram ci kɔr wer puc. Thil ram mi kuɔɔk kɛ bɛ kɛ liŋ kä thil ram mi kuɔɔk kɛ cɛ kɛ bi liŋ. It is up to you ji̱ raan individually. Mi nhɔk kɛ bi liɛŋ thi̱n bi liɛŋ thi̱n ciɛ ciow. Kɛ thil ram bi cɔl kɛ telephone i̱ ba marriage i̱ bɛ wä bɛ ben comment mi wi̱i̱ wä comment. Bi comment kɛ duun min ci wä jek ji̱n bi gɔr ba bɛ lɔc i̱ kiɛ ba lɔc i̱ ran diɛn ciɛ wä understand. Kɛ cien go̱r a geu mɛni. Go̱r ni kɔn ŋa̱cɛ mi tëëkɛ mi jiääk mi te thi̱n. Kiɛ mi tëëkɛ wrong thing mi dɔ̱ŋ cä mat thi̱n kɛ ci kɛn diaal bia cuŋ tëëkɛ ti jiääk ti dɔ̱ŋ ci raan kɛ bi nhɔk kiɛ ti cä bal kiɛ ti dɔ̱ŋ bä ɛɛt ti bä mat thi̱n kɛ ka̱a̱cni. Ŋot bä jɛn cuɔl kä history kɛɛliw tharɛ ɛ kac. Thilɛ mi cɔal i̱ problem rɛydiɛn. Ɣöö kac tha̱a̱ŋ gua̱th mi kac mi ŋäci la wëë luɔc bä la thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö thilɛ kac ya̱r rɛydiɛn kɛ ti̱ti̱ kɛ ti cä liŋ. Mi ka̱n liŋ mi thilɛ kulu rɛydɛ. I will not talk about it kɛ ɣöö kuɛy jɛ. Mi ta̱a̱ mi tɔt mi ŋa̱c ɛ thi̱n duundɛ ɣöö kualɛ ka̱n thuk ni jɛ. Lotdɛ bä te mi tɔt mi ruacɛ rɛydɛ ɛn ɣöö nɔmɔ tëëk mi tɔt ŋa̱c thi̱n. Kɛ question dan banɛ wä thi̱n ɛ question mi bumbum. Question mɛ bumä kä bä kuɛn kä kɛ question da̱rä, question kɛl jɛn a ɣä, question kɛl tëëk dho̱o̱l mɔ mɔ bä ciötdä la̱r. Gar mɔ ɛ young man. Kä jɛn cɔalɛ Ko̱rut, Ko̱r Olul. Tëëk thiec mi cɛ thiec ni kɔn. Kɛ nhiam thiec ni kɔn gaat in di̱t tëë jɛ kɛl dee wec kä Puɔl lɛn wanɛ mɛ. Cakɔ fail to answer that. Nɛmɛ ɛ one point of the research kä yɛn gaat in tekɛ ciöwni. Ci ma ram kɛl. Ciɛ kɛ maktab ni kun cɛ nyam kɛl cɛ nɛn kiɛ cɛ wun da̱ŋ rɛw cɛ kɛ nɛn ti lat kɛ kiɛ wun ŋuan kɛ. Dee yɛn ɛ kan kɛ wun nɛ dee yɛn kɛ audience ti la bee ti liɛŋ kä ruac. Kɛ yɛ kɛɛl. Dee yɛn ruac mɔ, dee yɛn ɛ kan la ɣöö ba point mi bi yɛn discuss kɛ ɣöö jɛn ɛ one of the research kä Nuer history. Ɛ jɛn ɛ ba kuën yɛ yɛ wä gua̱a̱r dɔ̱ cop. So ba kuɛn kɛ thok Liŋli̱th in term of point. We have a question. That question is being asked by one of the young people community by name Korut, KRL. For your information, if you are able to make your choice, please tell us. This is the question to me, to you, from me to you. If you know anything, you have to help us. You have to say something, you have to tell us, you have to write it to us, and then you have to answer it if the show will take it and ask that question. Because we are making research, there is no specific question of any individual. Ciɛ yɛn ji̱ ciɛ wä mi tëëkɛ question mi ci liŋ. Kä jɛn history ni ti lat nɛy kɛ ti. Lot ɣöö biɛ ka̱n, biɛ naŋ kä ciökdu, biɛ wä discuss. Dɔ̱ŋ bɛ tekɛ answer mi gɔaa mi wa locɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ka̱n lat kɛ liw kɛ pekdɛ. Then it will come as the result of the research. Tin kɔn bi na luäk rɛy tëëk min te kɔn thi̱n. For your information, if you are able to make your choice, please help us to answer it just for what you know or experience that you learn and heard. This is what you can do. Mi ti kɛ mi ŋäc ji̱ thi̱n. We, the elders who are staying with him, with the boy that I said already, Korut, failed to answer him because the question is very tough. It is too tough, and we don't know what we can tell him. Whenever you are being asked by the young person, when you are the elder, don't give a false answers. That will become a disaster to him. He may believe in you that, yeah, ca la ram mi di̱i̱t kä diɛw jɛ riet mɔ thuɔk kɛ ram mi di̱i̱t. Kɛ dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ kɔn diw kɛn ni di̱t ca kac kɛ kac kɛ kɛ. No, nɛy di̱t kac kɛ kac ni bä. Kä jɛn bɛ yi ŋäth kɛ ji̱ ram mi di̱i̱t. Kɔn cakɔ rɔ yuɔth jɔk, kɔn nɛy tëë kɔn tëë thiecɛ, cakɔ lar kui̱ nɛy, bakɔ question ɛmɛ, bi nɛy forwarded kä Nuer community elders, Nuer community women, Nuer community girl, Nuer community boy, young man and young girl, new generation or old generation. If there is anybody who can answer it, he will come up and said it clearly. You just send to us. We, the elder who are staying with him in Portland, Maine, here fail to give him or to give them a correct answer. Those young people who were asking us, they are still seeking some knowledge from us. Though from those who born yesterday and those who born today. Here is the question to be asking. This is the question call us about. Cɛ lar historically, this is the question. Jɛn kua tuɔk ɛn ta̱a̱ pa̱ny. Tin kɔn kɛ kuɛn ni baŋ te mi cɛ kua question. The young boy, Mr. Korut, asked us that, historically speaking, heroes are those who brought undeniable change for the better. Heroes are those who brought undeniable change for the better. Ɛ jɛn nɛy ti kɔn tin la̱t wec, tin ca ti gɔw la̱t. Nɛy ti kɔn la tin la wuɔth a kuɛy jɛ cut a hero kɛ thok nuɔrä, kuɛy hero kuɛy jɛ kɛ thok nuɔrä. Ɛ jɛn nɛy ti kɔn la la̱t da̱a̱ wec. Historically speaking, nɛy ti kɔn la la̱t da̱a̱ wec. Kɛ naath tin ca change, tin ca lät ti gɔw ca kä la̱t ɛ kɛn lät ti ca dee luäŋ kɛ ba kɛ deny. Ɛ naath. Historically speaking, heroes are those who brought undeniable change for the better. As the Nuer, who among our leaders, such as the military community, or the six military, or the six group of the leadership, especially the military, Gok, and then Kuar Bɔkni, Kuar Tuanyni, Ruec, who were among them, who is undeniable. Put a stop on that. Who is undeniable? Ŋa mi ci lät ti gɔw, mi ci kɛ lät, mi ca dee mi jek ɣöö jɛn ram ɔ jɛn cɛ duer, mi ci kɔn moc kɛ lät, mi kɔn change kä ciaŋ naan te kɔn thi̱n la ɣöö canɛ ben kä gɔɔy. Ram mi ci ram ɔ ca dee deny. Ram mi ci na ŋi̱i̱c, mi ci na moc kɛ cɛr, mi ci na nyoth gɔɔy. Mi kän kurap kän ɛ lat, kä kän wan, kä kän tekɛ ciɛŋ kɔ̱kiɛn ti jiäk ti cɛ lat. This is the question. What significant change, mi cɛ ku tuɔɔnɔ, what significant change put them ahead of other? Describe what you know. Ram mɔ kä kɛn guath kuar tɔtɔ mi cɛ kuar ram mi gɔaa mi dɔŋ leny thaŋ gani tin kɔkiɛn kɛ lät kiɛ cɛ ti gɔw cɛ kɛ lät kä naa. Ɛ la wä di̱n ciɛŋ kɛ kiɛ di̱n lät kɛ kiɛ gɔaa ni ciɛŋ kɛ kä gaat kuar kɔkiɛn. Ɛ jɛn mɛ lat, you describe. Kä mi naan ŋäci kä jɛ. That is the question. Kä young people in dan ca thiec kä yɛn ji̱ ciöwä. Derɛ gɔaa ko nɛnɛ dee yɛn gɔaa piny dee yɛn wä represented. Gua̱th ni kɔn la yɛn ruac thi̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn. And historically, let me put it in short word. Historically, heroes are those who brought undeniable change for the better. As the Nuer, who among our leaders, such as the military group, such as the military groups, who among them who can undeniable put a stop on the other? What significant change put them ahead of others? For example, gat kɔn in tin dec ni, tin kua kɔn la ruac ko ŋot kɔn kɛn kɔn work civilian job. Ma mi can jiɛn thok civilian job can ben kä dec ni. Aŋa mi la kuäär mi gɔaa kä gat kɔn tin la kua̱r ti la rueec. Mi ci la ti gɔw ti ca dee mi deny thin mi cikɛ la̱t. Derɛ ku la ŋak kä kɛ moc kɛ credit. Bikɛ lar ɛ ŋa̱ni. Ɛn jɛ no lot ɔ question mɔ question kɛl. Question rɛwdɛ bee kä Mister Michael Bobo. Kä question mɛ lunɔ nɛnɛ bia mɛn thi̱n bia nyɔk mi kui̱ nɛ answer. Setting the new era. Come up with the profile of the people who made differences in life, such as some change to those who had worked hard for it. You understand that? Setting the new era. How to set the new era? Ma wä yɛn thi̱n kɛ wä kɔn thi̱n. Come up with a profile, with the name of the people. Profile mean the name of the people who made the differences in the life, such as some change to those who had worked hard for it. Say, for example, living as a hunter. Nɛy tëë kɔn tëë cäŋ tëë kakä ni ley. Gathering for the fruit for the long time of human skill. The learning of human skill, nɛy tëë kakä ley mëëdan, nɛy tëë la dee wal nööŋ, nɛy tëë la kuan go̱o̱r kɛ wuki dee dan. They change life. Kɛ ɣöö jɛn bɛ step by step. And then mëëdan ɛ cɛ ben kä wä nɛnɛ ba ley ɛ kakä. Cɛ ben kä wä ba dee wal, ba ka go̱o̱rkɛ. Cɛ ben kä wä ba wec, ba ley ba kɛ guɔ̱ɔ̱r. Cɛ ben kä wä nɛnɛ ba ka̱a̱k ba kɛ pur. Cɛ ben kä wä bi ɣɔk tekɛ technology. Cɛ ben kä wä ba pi̱w ba kɛ moc kɛ gua̱a̱th bi ka lo̱ny kɛ thi̱n. Bi na pi̱th kɛ. Tɔrɔ ɛ change ni kɛ dhamɛn ɛ wal. Ɛ tämɛ rɛydan kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bä cɛ tekɛ change ni ti ŋuan ti la̱tkɛ. Lätkɛ na kiɛ lätkɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ change ni. Ci kɔn ŋot kä Nuɔ̱ɔ̱ri dan ɛ wal. Ca na Nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ. Can that question, kä name of the people who made the differences, kä ŋa̱a̱n kä kɔn kɛn tin ci different lat. Mi ci ciɛŋ, ti ci ciɛŋ kɔn tin cɛ kɔn thi̱n cɛ kɛ change la wee canɛ ben a nɛy ti gɔw kiɛ canɛ ben a la nɛy ti jiɛk, cɛ kɔn change kä jiɛk kiɛ kɔn change kä gɔɔy. Kä kɛn group ni tɔ̱tɔ̱. Kɛ wä nɛy ti ciɛ nɛy tɔ̱ muan kɛ figure out. Lot bi kɔn rɔ com. Tɛmɛ ci kɔn rɔ ŋäc. Cäŋ ci mi jiääk lat ca lɛr i̱ wä nɛmɛ ɣöö i̱ mi jiääk i̱ ci na bi te kɛɛl kɛ ji̱. Ŋot ba ji̱ support i̱ cie muɔɔr, which is wrong. Cäŋ ci mi gɔaa lät ca lɛr i̱ wä mɛ ci mi gɔaa i̱ cie lät kä na kɛ wä bi dɔ̱diɛn nyɔk mi lätni, which is wrong. Kɛ ti cie tɔl go̱r kɔn banɛ kɛ correct. Ɛn te di kɛ kɛn kɔn ɛn banɛ nyuak thi̱n. Bia ruac ŋuɛ̈tdä ni mɔ bi yɛn a loc kä bia question mɛ bi yɛn a loc. Ko ŋa̱a̱ni kɛn tin kɔn ci ti gɔw lat rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ti canɛ dee mɛ deny kä ɣöö cäŋ lɛ kɔn wä gua̱nh ɣɔ̱kiɛn. I̱ banɛ lat nɛy tɔ̱ thim i̱ kɛnɛ lat kɛ ɣöö raan gɔaa ni ɣöö ba ji̱ kam lat mi naan i̱ ci lat ciɛ kɛ mëë pay tëë pay tuɔɔk kä gat di kɔn tëë kɔn i̱ ci ko̱r i̱ tɛr. Ca dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ci kɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ lot ɣöö kɛ nɛy ti ci ti gɔw ci kɛn kɛ lat. Tha̱a̱ŋ gua̱ni riɛk kɛ kui̱ kun ɛnɛ la ruac nyɔk kɛ buk again kɛ jiec cäŋ ci mi gɔaa ci lat ko tha̱a̱ŋ gua̱ni Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci kɛ liak mi ci Nuɔ̱ɔ̱r liak. I̱ ŋak i̱ ci mi gɔaa ku ca lat very soon bɛ mi jiääk bɛ nyɔk mi lat jɛ. Bi ɛn gɔɔydɛ mëë dan i̱ ca ŋa̱c bɛ rɔɔdɛ nyɔk mi kuɛ disappear. Kɛ ɣöö duer gua̱th diaal puɔt mi gɔaa kä mi gɔaa puɔt duer kɛl. Cuŋ da̱ŋ wäl kä Nuɔ̱ɔ̱ri puɔt duer kɛl mi tɔtkɛ. And then ba ji̱ wä jac kɛ your mistake ci latdä. Ca i̱ bi jac kɛ cuŋ da̱ŋ wäl tëë kɔn tëë ci lät kä na. Again, duer ku da̱ŋ wäl ti ci lat ti jak jiaak. La gɔɔy mi tɔt, la kɛl mi tɔt mi gɔaa la ka wee nyɔk kɛ mi luäk kɛ luäk yɛ. Bɛ kɛ ba kɛ wä päl kä kɛn dueer ku tëë kɔn kɛ cuɔ̱ŋ kɛl ci pay latdɛ. Nɔmɔ tɛk kɔn ɛ culture kä kɔn jɔk. Jɛ ruac dee ruac thi̱n kɛ kui̱ wut mi ci kɔn lar ɣöö mi ci kɔn luäk kɛ kui̱ kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri panykun. Mi ci Nuɔ̱ɔ̱r kuɛth. Lot ɣöö jɛn bɛ ji̱ bany kuän bi kuän lɔ cam kɛ rɔɔdu ti̱ti̱ kɛn example kɔn cä lat kɛ Ga̱a̱c Tut kä Rɛɛw. And then kä Loka, kä Juba Buluk, and then kä Dimɔ kä Rɛɛw, kä Asosa, kä Tifi. Tɔ̱tɔ̱ kä dee kɔn tëë ŋa̱c tha̱a̱ŋkiɛn. Te tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ thi̱n kä nɛy ti ŋuan. Ciɛ gaat tëë kɔn ɛ gɔr thok jɛ lam ni dɔ̱ŋ tëë dueer ŋuan ti kɛn kɛ lat ti la̱ny ni dueer ti dueer lat ti thi̱n kɛ most of them nyin ji̱ dɔaar. Kuecä tëë kɔn ɛ ci tuɔɔk ni wal. Kɛ ɣöö ciɛ kɛn ca kɛ pay bɛ tuɔɔk, tuɔɔk kɛn wal kɛn ti la tuɔɔk ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wala nuɔ̱ɔ̱ri ti la ka kuɛth kɛ i̱ bikɛ duɔ̱ɔ̱r ba̱ny piny. Diɛw dee ɣän tëë thi̱n wal. Mi tëëkɛ ti guic yɛn kɛ tëë ti ŋäc raan kɛ bikɛ lɛ nyɔk kɛ mi ku ɣɛɛt thi̱n cäŋ dɔ̱diɛn kɛ tɔ bi ŋa̱c tɔ kiɛ bi kɛ gɔ̱rä bi kɛ gɔ̱r mi ŋäc mɔ ba kɛ bɛ ɣɛɛt to it. Ɛ jɛn nɔni bi ruacdan thuɔ̱k dɔ kɛ jɛn ruɔ̱n waŋ kɛ jɛn run waŋ mɛ. Kä banɛ mal da̱a̱k kui̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä banɛ nyuak kɛ kɔn ruac ëëdan ëë ruac kɛ mëëdan. Kathɛ ni kɔn wäkɛ kɛ mi ŋuan kɛ. Kä kathɛ ni diɔ̱k rɛydiɛn kɛ different kɛ ta̱ rɛydiɛn kɛ thiath ti̱ti̱ kɛ nyin ŋa̱t kä kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä lɛ ɣöö ta̱ mɛ ni bikɛ wä. Bikɛ a kathɛ ni da̱ŋ bä rɔw. Yɛn bäk lɛy gua̱a̱th nan lɛy rɔw rɔw ɛn bia tekɛ mal. Ɣän dämandun kɛ guandun. I̱ your uncle ni Michael Bol Bol Rɛy Bol wut mi tekɛ nhök kɛ buɔ̱m kɛ luth. Ɛn ban mal ku da̱a̱k ɛn täädi. Bye bye kiɛ kua duɔth kɛ mal.